Mālola soifua talo flawa le amatanga le nei mai aso mai Australia i se whapoponga o talafou. O whapawe atu le whare mai se tangata whai ngā ruenga i le Dream World i Queensland i na wari putia wos pa ia se taika i le anō fuanga. Whamaunia mai le Queensland Ambulance ia whamatalanga nei e whapeo le ua awhio sa tamai tai pēr malatolu sputo sanga wa avenatu le Gold Coast University Hospital o lo iei manuanga i ona 5 ina ua oso whai e le taika le ai Dream World i le tele tito le iwa le tau na leilanga. Lo ta ua le tamaita i whai ngā ruenga i le no fuanga i le pito le whai ngoa Tiger Island au lo whaataria seisi di poti le tamai o le nei whaalawe lawe. E siria mana 5 miliona tangata o le awha o popo tupe i a lātou tanga pe a whatau nukura si i tanga o nisi o whesoswani le malo mo i lātou fa awalane i pensiona ma whesoswani i le au maututongi po renters i pe a wha mamalu i si i tanga i le asorua sepulu le masina nei. O i lātou e maua pensiona la au mātutua, pensiona mo i lātou e ia whianga tūmau, pei meni mo i lātou e tausia tangata po carers, o le asi tia uma, ma le amawai se wha mama venga i le tau o le soifuanga. O le asi tia fo i le Commonwealth Rent Assistance, i le se 10%. O se tasi o li poti ma le 9 News i le so ta uai, a whai a wha mamalu i suinga, rana winga, o le tangata e maua le Disability Support Pension, ma le carer payment o le ao o atu, i le awhe se lau se furu wha e maua e tangata taito tasi, e mo se urungari i e ta i walu se lau ono se furu rua le tangata. O le si tanga i le tupe wha o popo mo le rent, e amata wha mamaru i le aso se fulu o le masina nei. O le asi tia fo i tupe e maua e tangata sa iri ngā ruenga po job seekers. O le soua fautua i tangata au mawisini, i matangi malorosi ma tō whaatautau, o le aafia i ono to urua i la au, ma whaaleanga i nai waia e le tise. O tūranga whaare tonu le tau le aafia te leile East Coast o New South Wales, mai le Irawara anga i atu i sini, ma le Hunter Region. Whaeroe le wa ai tau o wingalo lo wa le tau, sa mai tawina whaaleanga i nai le telo mea i Victoria le Vastaruai, fōringa wanga i maria mai i New South Wales, o fautuaina o matangi ono o atu le se lau mita i le tūrane malorosi a mai se lawa i le auri. Wa iei ma le fautuanga ma le SES, ina ia tu i lalo la au le latane i fale, po la au e ono a fese soifua, wha manatu ai fo i tangata o le bevela wa iei le ea, ma le malorosi o matangi e ono wha sai ono toi tutuina se afi i le tele o vaenga o sinima le Illawarra. Fautuaina le whaasoro ina bevela o aso le nei vai aso, ma wa amata ba ia fo i le sasawane o awhito ngā vao, ina wa amata sui fo i maritau i Ausitalia. I eide tangata o mariu le whaiunga le vai aso o whaisata alonga soka i Tungabi i Sini, o liputia whapeo le ua mariu o Vulcan Ergon, mai le au soka Auburn, ma lo o mawhatia si ana kalapu malona ainga i le tūlanga wa tūlai mai. Na wala wanif so soani whaamave le Binalong Oval i Tungabi i le asto na i le wauri. Una uri potero i ese papolenga le soifua o siatam ta alo, ma e taunu atu reo mai Parramatta o lo o matapongiere li ta alo pe amal fast food tau sanga le matua. Na whaiatong fitinga paramedics pei tai na mariwa i lawa i le malae. Whai maire pepa o whaamtalanga mai lana kalapu se tamai alo whangia ma whaawo i ele tele. Wa amatai nai le kalapu se GoFundMe page e whasoson yei mo na toe sauninga. Whai loa to lua si ala whanau malo na to lua a wa whao yei le ano wha mai senga malo whaanga o tangata i siona ainga whano noa. Talamurimuli, wa fautuaina tangata i Western Australia po WA, e mai se lawa lau whaitonga la au na ia whaa e tete i le siama po le wha mai le Legionnaire's disease, a o amata maria mai le spring po le tau e tototongo ai la au. O le whautuanga watu ina mai le taimi e mātere nā ngā ia i la tau e fia e whaitonga la au, e toto mato e whatulanga pa la au, ona ole a umi fo i taimi e ao ai. O fautu ina ia le soifua maloloina, e au lava na whae tete le si itia o le lamtianga, mai lea siama, ona e onga, ia o na afianga e mai se le pneumonia, e mawhai na afiai pe amana vaina le pefu, mai lea siama, e mātele na maua i mea whaitonga la au, o tanga o potting mix, pala, ma wha pala e whaia, e pei o na whae loa le mtanga ruenga, o le soifua maloloina.
ua tā ua i fo i maseisi tu ai ngā siama o le Legionella pneumophila, lea e whaalea ngai nai le vai no whanga peo air conditioners o vai tā ele maulu paipa. Ma o le tele o le whao ngai no le o loa e a fia i pala o le tele leo le lamatianga o aunga o lea whaamai e ta i pei lavo le fulu ai ti ngai nātu. E au fia i le Faiva ti ngā maso onga le tino tale ai mango ti ngā tutui le ulu, le lava, le fia tau sami, ma tau le au le manawa. Tala ia le video Samoa mo le amatango le nei vai aso. Talo va Samoa, wa ule nei o kasu puti alu, a wale sui ale ngila ua ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. O te whiwhi e whaatalofa i a te oe, mau whalofa atu fo i nei vaenga o le uli. Oa o se teimua mua le nei le tala whaasolopito fo i o le tātou leitio, ma le tūtua le siu whonga o Samoa, le Radio Samoa. Se fulu lima iwa tolu a mo i Akirani. Le o toi fo i mai ai. Ia ona o le whaamua le porkalami le nei ua whaingoina. O le Gagaifo o Faiva o Samoa. Ia mana tua fo i o le taiao o le ngāngae, o le oso, o le nā, o le ala usu, o le tunu. Ia o le nāla ua whaingoina e fo i. O le tau o fiafi ma le Gagaifo o Faiva. O Faiva sa fia ngai ma Samoa. O atulanga o whaasaunga o le nei aso, tiute ma Faiva alo filima sa wheta loloa iai le atunu. Ia o le winga le nā o le tātou por kalambe. Ia o si mea tunu ma si mea ota. Ia ma fesuia inga e whelanruan wa iai lau whaafonga ma lau sila mai moa. E lunga o pe au mga ngalu o le e le tautua le nei ese mai le tātou tāno awa le astora. E whai arka ko kango awa le skonga i le tuua. Au lona winga. O le a tātou mafuta ai whaapendei. Mai lea songa fua se i o lava i lea sfareila. Ia ma le tātou tāno awa le astora. Nai. Whatalofa ia te oe i lau whaafonga tā pua i me se fo i o lau sila mai moa. Tawhai fio le narulangi. Ia, mai se fo i le nei atunu o New Zealand wa vea mo tātou a inga lona lua. Whatalofa ai ia ma le nganga fifia ma le nganga whaalwalo. Ai manatu, ia tauia ina sa ua i le vā. Ia, tātou vā no nofo. Le vā tapuia. Ia, mai se fo i le tā whatolu. Pa ia ma mamalu whaale malo. Pa ia fo i ma mamalu whaale atunu. Ia ai te tonu e matua le tuu ia te utou lau whingaluinga te tofi le atua i whata whita uranga i fia. E ei fo le talutanunga. Ia o le ale toi tau apa. O le ua mai o na whola le tātou whale le tai au. I le au nanga fo i ma le tautua le sunga le ni awa o ia ta vai meni ia malona au vaaseo o mai i le fia i ia tia. Ia o mai fo i le au nanga le tautua a le ftalenga ia whangamua o le vai maunga. Ia po le ftalenga fo ia seu manu. Ia a o lo o tū le foe. Ia le sunga i le la uli Isaac Paunga. Ia e la ngona ile nganga whaftaisa o whala le lei le atua. Le tuo au le tuo malo o fusi ai le fau o malo. Ia matato maua ai a vanoa ese. Waulo soifua. Ia mo fo le malo se le au o nei. Ia whata lolo lapa ia mamalu. O sa le a veo le atunu pe o iai, pe le o iai, e le ai se iota e tasi, e to e sea pe to e wha o popo ai, ia mamalu sautua fafa o le atunu. Lau tau o auna, le a taua sa vea se iuli, le urua i alii, ia se i wha o makusisi kaimi ia ia matai, o le si vae ngore matu ainga. A wangala fei kai o kangaka ia kia, fe mai toli. O ngā olele a tau wale mere o whalongi o ka umai a whea isi sua fo o matu ai ngā mala tātou ai ngā whatu iai vai a malulu atu e alu se fulumi inute o lau ia suafa sa auto wanga lei mai ai so se beolo o iailo ai ngā e fia tafa e fia lau tau pule lea lau tau whaaloalo lea se i ofo i na ua mai ala por kalame pe fasifo i na fa o matua ila i leo isi ngoa masuafo le tatu ainga sa auto fa alo mai ai o leo ua valu male afa minute ua te ai le tu lai fa o le fa soanga la tatu por kalame le ile asonga fu tatu te tamua lava i ta alonga sa tutupu i le fa i ungo le vai aso ia fa pena foi mata alonga sa lawi lo ai nisi ta mali i o le atunu le tu pau tane le tu pau to mai tai mau to fa fonga i foi la ia le
E lua ta longa sa ta ua ai le atunu. A o le I marosi mai le la kapi. O le auto moa. Pea o fo I mai. Pea mai o le peselea. Ma le whaarana. Maoni o le alofa e tau I le oti ta alofa I o manatu o le owa e tu I alofa tu e manatu a le amatanga ia upu mau loi mata na e fai mai e le ai se unga o la ta mafutanga wa e lo nei le olanga ma ua sui fo I o lo uanganga o nei mau mea na o mana o I ai ua le lea uma I le ala Sila maya ia I nei mea ua o fai O lalo I foretu unga mau o te tau atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola Fasia I ta I whaiti o ngā Ae mo oe o te le I whaafiti Sa o whai a mea sili sili Talia oe e lo ua inga ua mautu le masaninga Wa uma o whaitionga Na malo oe I lo ua lofa Whai mai e te whaatau waa Ne ulangia ua tele o tangata Ai o tele I la ngona Sau fitia umai le alofa Sila maya ia I nei mea ua o fai O lalo I foretu unga mau o te tau atu Ua o fo I mai ai Umatu o si o uola Fasia I ta I whaiti o ngā Ae mo oe o te le I whaafiti Sa o whai a mea sili sili Ae mo oe o te le I whaafiti Sa o whai a mea sili sili Ia, whatalofa ia te oe na ua mai atu le pesele na e o whaafifianga su I fifiloi o le huli I le manava o ngā ruenga. Ia, ma whapena foi o na sisi ofe tautai, tō le whale o tautai, ai lau sa sao na Faiva o lea sao tau ngā ruroe ma ngā pātia I ne yaso. O nisi na ngā e le tai ao ia mā lausu I tiu te ma Faiva alo Filipa. O e sa ngā e ngau le vao le nā I Samoa. Manisi sa o e whae e le tai ngā tai le ngā tai whale.
Ia o gisi fo inga usu ki ke pas. Ia whatalofa I ta mamtina matua le tunu. O utaftafa nei o le ua alala tuaile fitalenga ia sale aula. Ia po o le tofa fo ia lo fipo. E lausi la fia le nei tamali ia le tunu o le ngata I New Zealand nei e whapena I Samoa tutuila mamanua. Amerika whapena fo I le Oceania ia mama lo le taupulenga. Ia, whatalo whatuai I lau fitalenga. Lo fipo, whaleata le toa, moli, ali, awhakasi. Nā pipi ia toi mai ngoa na sa fusu malawi loa I lea ta longa o le whaipele. E lea ngā teito tonu o le tātou o tunu ui Samoa lava ia. Lea tu Pasifika I ta longa o le Pasifika. Siampini o New Zealand, Australia, le Oceania, whapena fo le Commonwealth. Ia, ma le fusi fo I o Peletania sa umia ele nei tamali. Whatalofa I lau tō whālof po. Mā lole soifua maruia marangi mā. Lolo aso. Ia o tā le wheiloai. Ia a lai whaafonga mai lea tunu. Tele tau sanga sa tā ngā lulue whaatasi ai. I le tau mawhainga o nei ta longo le whaipele. Ai whawhetai I le atua. O le lelei o tā alo. Ma le lelei o tā lima. Wa tā le Sava vali e ma panchi solo le awala. Ma le ilo po a me tūlanga o le ao o ye le onga. O le whale, o le anga o le mawhau, ma le whai ai tūlou. Ai, a whio mai e le tāpura kalami whaule nei o whai ngoina. O le nganga ifo maunga. O le mae ai o tiute mo Faiva lo filima. Le manawa o ngā ruenga. I le nei fo I a fiafi. Alo so I fu manuia. Alo so veo. Ara lo fatu la fionga. Rape foi tato ofisa nei. Ma lolo se fua. O lo ho ia so le to velo. Ai fa tail nei av noa. O maua e fa so mai, fa so mai, fa penan fa no se fuang. Ma lo fa tai o lai mai bua mai le to tele o tatu ta mam tina matutua. Ia tupulanga le lei ma lau o fionga. Ia po lau fitalenga fu I sale aula. Fitu sfulu ma le fitu tau sanga o lau soifua. Ma eu le lofa ma le anga le lei o le atua I lau o fionga. A le lava e maua lau malosi. Maua lau malama le lei e le o yeise me o fa le tonu. Ai masalo ai na o meu pora I watu le whaafonga mai le tunu o maso tanga. O na sa tele na tui I o tātou tino. I lea ta alonga wha vale. I le tele o tau sanga o mawhai. Ia ai ui o lea whaaftai le tua. Sao noa I le tūlanga wa e malolo retire I nei mo. Ma wha ma vai atu. Ai le mawhai o na ave ese ma le fatu ma le loto ma le mawhau le ni taro. Ani, mo I lava o retire. Ai, lava ke whai almelo al koleg. Kusola programa le el que me kolu aso pe faso que lo loku kaio. Fiku. Ma que o marcala. Ya le so casi pe ro ko. Ya le so nga le o chim. Ia. Que lo ai o sona o spa. Ya ma ku por ku ya. Ya. La mbonga al malos fa fkai le ko. Ia. Le ya o ye. Ale fai kangalo ko malos fo. Ia. Sa pe ha fai no so fo. Le malosi e fa fkai le ko le pe fa ke le ingalo malosi o mai ke me kuai wa Ia. wa le mai kus pa ya malo le lus fixful ya o mo lo kan ya ale ala mai Anga le ko Alo. Ia mare si voi bea la vitalenga lo po falata le toa foi. Ole ola fia. ya A soifua fia me malio le loto le ai se me atu ai le mafaufa. A mai il tina ya lina malfana. mangui ar ka ale malo si foi o fiku fa ka sanga lo ko ya kusa ko sanga ma ke se la mangui ya ma ka fai pension uma ya la mela yo ngi ma mo ko malo se loku kaio ma ke o loku fiku por se fulu ya ma mo le ko fo le fale fa si me ai malolo
Ali, ma a tonu e au ngale tātala no whapea. E au wala o pui ai fo i lo soifua maloloina, ma maua ai le malosi, ia o lai fo i whalongolongo mai ia nai o tātou tangata mātua i le tupulanga, le vaitau sanga lea. Ia, ma whata i tai fo i ai lea to ai ngā lifestyle. E tū ilunga, aua i whatu tū fo i le ti ngā o le tino, lea taimi ma lea taimi, ai tū la i loa, ia ma whaangai o i le tino. Tātala noa, i le tā ua tele pe ato e tō manatu, ma le teine o tū ma tilo, i le tele o tausanga, na e whai aile nei tā longa, se sao noa, i memories matangofie, i lau whāto a mata mai as an amateur i Samoa, i le nei tā longa. Aftai sa mea, tusa le afe fitsalau onu whaa. Na o soli elka bolengi i kivoli ko sa keminga o lasa wa onga lesfiku ko sa uma wa onga lesfiku form 4 onga o fusula o onkai e ko lengi onkai fangi me onga e nga o famonga wa bela la keminga o maliulo kinga sa ngelo kinga maliulo na kang o ka niulin nga lo ka mang sau ma ko umang ma ko fakali mai fa mu e au fa pelo la sili so se nga lo nga pe so se si me mo si kupe nga lenga o son ku ba ka bolen inge so sang mai le ka usinga nga yo ke wa ku se ko yo ma ko wa lo mu ko ia ke le la ko umanga la le ki uma ku se o ki lo nga pe nga se fulu kasi o ko sang Ai le I tele nao ni tupe le nei taalunga I le whātu a tau amataina o le taalunga. Se i o ina a vea o se taalunga wha professor. Ai tātala no I memories o Samoa lava la toui e lau tau mawhai mai o se tamata la vou a la titi a e nau tele I le taalunga lea. Ma lo whaftai. Wai I le mātou hoi au ngā tupulanga. Ia, se ngā tupulanga tau whai. Mai salo sa sila le tu al ngata mala tam fai o mena lain la manuia lo fa mo o tele I le fa long tinga ai sa tam fai I na mo se meleli le la na o na soliel tapolengi di volima sa ia na vai teminga al fico mo spengi le fainga sulima se dengi malo ia mo ala le pai foi le kawa nga mai suel pai e wa yo ai los fala vai su ai pai wa los fala vai wa benga ngalenga mo le upuro suel pai o le upuro nga ku so le upuro nga mo nga kiburi suel pai ai wa ke la ku ke de kolenga su le se panga le sanga la umba fala sanga ora ia bo le auto fo ia le la ko la mai se la fa se fu e o solo ia nga la mena ka suel pai le suel te mil fa o le fiu la vale am le fa lo wi o mena e fa e o nga lo fiu vale o suel pai ah ka singa na upu mo nga suel pai ia Malaysia nga upu mo nga o le se o moko me vale ia o le moko me vale wa ko nga la o teni me teni asa yuka lisa o ia fai met la pula o ia la nga vai fo nga pa ia ahora que me por su ngela se panga ngaki se panga ngaki na tile ten was aquí le kan was mai yo no fori ia o ia le sifi o heavyweight ia wala lo ele lola e foi going o meme o le uso lo pivi o pivi la lo uso le uso o me vea pivi king o le levo e nga kepa mai o me me o se le o nga ki lo fu e me lo kala pivi e moko me vale o la nga upula nga la o mal ke mi le lo ma awa o le na me ese le matoisa awa ele roa o le taimi e pakaku o le moko sisi o le fata mala o le stangata e umaya i nga malu awa lenga wa fa pe e ten e oki pivi
Ya lua ka masanga se wa pi nga ki uma. Ngala sa wa o pula o male so. Ale mo ko me vale. Mo ko me vale. Talo fai le taimi. Na wa ya e mai mo mo lo wa lo ai. Ave fu ai mo le au fusu sa mo ta longo le Pasifika. Ma manu ma lo mai se pine au lo. Ya se le ngona sa ya te oi. O se le ngona fia. Le ngona fa taile tua. Wow, ia tuing na avaloe siasa mo sis. Ai fa tai nga vai tai mi o. Kai mi kom hunga le velo tivoli. Le velo tivoli le sisi fa kamala. Ta lune. Ai nga pau a foi wa kuso pet foi le nga le I vailo. Ia mo toni la tulipe. Me ma ula ko la usu na mai. La le pinge o mo mo le sa mo le lo lima. Pinge pet foi. Ia o toni la tulipe langa le va na maliwa tu nei va la foi na tu so ya ya la tulipe ya wa talu fo yasi la o musio na atali o Tony Junior ya ai o fo i mai Samoa ya ma o le tala ya wa vala aule tu ya la tulipe senior ya ma le fo tanga tele mana yo la na fusu ia aso mo ia tau sanga wa ma vai atu ia o faile transition po le tulanga fone wa malanga ba i New Zealand. Ia o le ale tau unga sa tau melo fo I o fea na mapu ia I ma fa mautu ai ma fai pea le dei talo. Ali wa nga o ngu mai Sila le ngo man no sa wai. Wa sa lole su alfa kolege ya ma o alfa kolege o sa lole o tau la sa kede kangal sa mo le sa kolenge nga sa Eddie Wolf mai si mau kan kalele sa mako kempenga ya kembilang al malusi fo pusuanga ngi Sila wa be ka golengo fo moto a fa shopping Sila fa wen ko ka ke umma sa Hamilton sa Wayfair sa Wayfair ya nga life ka mai kusala keminga wala so mal komu longo valum o sa wayo ngoiva fix full come ya kamila longo valu ngoivo makanga vivela lo kam wa kusawa yo la le ya ele fa pe fa calcule se firma singa fa ngo sa wa solo ya kusa fa lo fa le shopping sipi ya o malo shopping Sila fa mai la la pinka que alule el camuflage ai aro pe wa college masinga mai la ko bebel chamizip va koya inge o klang kusa fa lima su e o ka ia balang ia le ngalo li houses ele houses ya ya ko lo ke mi la wala o su se bisik mun ya ile ya sin malo ngale wa lo pa wa me ke fa ngoi wa ka ngalo passport samo ai na alu ta alu moni si ya well place na lo fai na lo place samba okay lo fa ala ho te vai atul na fai lo pine na island men against violence let's start to we leta le na pu sa lo fa tai le tu e va fa le ko yang fa mo yang ia ina ua fai lo tangata ma ve fu mo Samoa ave fu mo New Zealand I ta longa fa va ma lo ia e se fo ia tau pulenga malu. Ia, wa mata fo na si lunga ma mata ngofie na I se leni na maua na vai taimi. Ia, mali. Wa lela tato fo I nei tu e tala noa le mata pulea e muri atu e mo ina mo atu black pi. E pe ana tau no fa tasi tu afe lela ia fa pe na fo sia mani ma watu le ta longa fai pele. Ia. Ai pe ina lawi loa lava le fai pele mua a o le ifia ni au nei la kapivi I le atunu. Sei sao noi lo vai tau no. O nga vai ke mi Samoa nga longa ke le kanga. Nga le lua ka longa sa pisei kanga. O le laka o le fusu. Ma sei. Wa nga la ke lo ke le fakko. Wa la kapia se ro po le chila bang. Al fusula. Pasin por. Al fusula. E ka kamala lo ke dia lo e ale o tata liende o ta o masa fe le ta longa wa fe me le ta longa atamali I a le ta longa pua
Ola o kilo I kai mingi frema o kilo I fusong ha o kilo kula I makao kangala mo madali ka lofa I folinga fai le kwa makwang mangumi ako e o ki am kwa le mfansa vat kwa le mfai nga kwa sui folinga sui be pele folinga ya ka lofa lo am ngako lo ya ka wanga o mga fulele ka ofit strong ka ofit ka long po apa ka wala sa pa lang sa wai ke pa ko ke mi sabi sa LWBA WBC IBF I bla bla ya wala ko pula America menga lewa pula Malaysia ya Arab Yeah, Middle East on the top tier. Well, I will get me aso ya que by ka off. Al que me que va ko que sa wa ko maka le ka off. Wa ka off la voli o mo lo que me quede ko. Na uma lauta mo fanga e malolo retire e to sau to e so ni isi alo mata ma fa la wala tunu o le tupulanga faia faia ia mato e tau tua fo I le asosio fuso anga I le vea o se coach ma le vea fo o se laufali. La le tābua lea nganga I toi tui nātu se vaenga I le asosi ma le talo. Aftai, wa o le kālengia ia ngā mai le kua. Ia whaonga. On me voi le kusa le mele nga lenga mo le pinga lenga mat kupu. E ngai wha ia me ka o sau haulinga sau la fali. Sa o fusu, sa o kusi ai, sa o pumora. Me umaranga e awhiai. Ale a maila al pingele, e sa wala mo le upura belaro. In sports of boxing. Absolutely. In sport of boxing, e mo le pingele nga mailkup. Yeah. Ma ute mana tua le teimile na, ina ua whanga solo fo ia me alofa le tupu I lonas whanau, ia me se fo ia le tuto tas, o le a fo ia o le kilisi masi ma le tausanga fau. Sa au matua I whaafitai ai le tua na maua le avanoi, maua I laupine. Whaalo alo mai o le tamaitai, kuini ele tapetala na fionga le mai estete, ia ma peritani atoa, I lo sao ta ua I le atalonga pua. Tai, whaafitai fo I tuput mai tai. Lo na lo ia fo I lo vai mo lo tau whai. Ia pe foi ni sila. Wa le mele la va ko la kusi Samoa ai kong va vela uri kong ko mi. Sa va ngo ya. Se mele ka ngo fai wa me foi nga le kilo il place kenge mala ko yo il minska. Pai va lenka ke vai fu swang. Nga le me foi ngo fi. Ele wa mele o ke le fa le ko ngai uru iska. Ya. Tau na to tanga sila I se puipuinga le lei mo le se foi na me le te va ai I le fali wa umi le taimi o tu I le stanga ta tu I fo linga ma le ulu e tau lona tolu pe fa tu I le tali mai ma tau filo ma le fuswanga quick to ele e mo le malo se to fuswa le si I le si o le o ma fo fa nei o pe ana e le fali e stasio ma fuswanga ma fa o a le o lo tu sto ino pai wa fai fo I langi le de forlonga lea fo I tamali ia sto ina fo o teito ai I lea sa tu malo le lava yaso ia tasi nei lau fali o si o matu tamale tu ino Eric Fatupeito si tama o Lionel Fatupeito le na maliu mai I le talonga le Olimpika ia tatala noa ni mafu e le mawhai na ngalo ia te oe nisi o tama sa au tu ta alo Kele kanga leko sanga o al top 10. Ole ma fusu ma top 5. You know mea ma lo ai ka fa alu sang. Ma fusu ma Hector Thompson. Hector Thompson ku se kolu leka nga fioki mo ya Hector Thompson. Ma lo appreciable. Ia maraga leng sa mo yo terra cho terra. Lenga ma ia ska me giro Joey Santos. Ale kongo ya ia mai sakang sa wa pe la mala o mo kwa mo sa o vale o mo kwa mo pe que tava le pela mo wa mo kera mo kongo yo kali ia o mai na matale lo na inicio uso Samoa I te mana tua ia na o mo mai nei e felita pola yo talo fai e tele te mi mate fa so ai mama
ma ai o toe alwatu le mea sa no foi fa me o malanga ma sia na fa na o stadio ta si o mo pelo no soi fu namla ulu George Tano ya kira wa ma fu so mo ma fu so Samoa aba kula ngai ya kasi nga fu nga pa fa le ko mo fa ngol me ole ke le ku nga ofa mai ya o me fon me ya ko ya le ko ya nga usa wa mo le mo linio lo mbaka mo fa le toa lo mai ya mai se kala sa lo fie volar me ka mo fai ya va me lo le ko li kaya au foi me lo ma fe lo ko ma ka ngo fa ya ke lo kala ma ya kala ko se kala fi o li kaya o nga usa ba lo ko fu ya mai o le ngo vi va lo kala nga ya que quiero ngai fsong te o solo fa ngoi ingai ka sa le lo kala no si o que lo hicieron foli se le lo foli fe o fe mai ko ga o fole la fu o la o que le fa lo el belga casi lua con lua pro fale con cafilo le fusang a David Tom Shane Cameron casi ga fusang fa ngoi al le vai la foli le vale le tu ko que se fulu le fu le fai casi nga la vea ko que quiero ngela ga o Shane Cameron pero mu le mak blood shot mo to tongo voilà ale ko menga saka un kilo ya asosi meio o la fali ska un ai lor ganga la fali wa me mario le na le mo foi na ngalo e afeta la no petia o kin kam sanga lua ai te wa pa ul tam sanga mo o yo fa no le fa perta ngata o leo te tapua ia sheino fa get up a wa te lo mo ya la wa le no ana fa pe e otil tam sang mo ele mo la peki ai na otil tam sang do o e lo mo fa fa wa fo ya feta la le peti ma lo yo tole tai ya wa ele wa nga la kula sko nga sa koleng il chim que con un fale a cangue lo que fue con go kai mai ali feo fa colo que el fale me la mo el hecho fa go le mo chic ya mai está mai mo lo colo luego si de coloría no me da que fa muy mai ya fa colo ya me lo chic ma fa o colo lo charle fa len fo facility ya nga pa o se o Shane wala ka o kulo ko kelim vai vai o que o mai mau que le nga le o mai le si o yo tapol klame no ia fo isi ba nga ta bo tele ai o lo so fua e felan wa I ma o se vaenga sa teu ele tua mo sa mo na tupulanga mataya mai o te mtua I fa fitei le de ave do lo taf so taipea sa o vala wina fo o se tasi o fa unga ile university I mata o puta fas longa sa e fio mai so se me lava te vala au I la o fionga e te fio mai e fo se me te manda o I ata nei ia o te tolo tu lava mai tu mau I pele nei maftanga osi I le telo ni tau sanga o mda. Nfama nuio le tua I lau fionga. Ia maua lo malosi ma tulu. Le malosi mai ma tiu lau au. Mai yo tama I ao si o yo si lau au. Ia I le anga le lei o le tua. Ia la fotuia I le nai tu vai lofpo. Ia a whaangongongo mai fo ia le to tele o tātou. Alo matama whanau o mātutua sa whaia le nei tālonga ia ma ngāfu ia I lātou mo lātou ai ngā whatalo whatu ia lofi pō ma le atau sa vene whatalo whatu fo I le fionga le whamuina le tupwhia ia to le tai David Tua ia ele mwhai lava na avesea le nā so tanga le lei mo fo I le malosi o le uso ia upu muri mai lau talenga lofi pō aftai lava sa vea tai nei ave no matango fie tatou te fitu fai ai ia Samoa
malo le Gagaifo tai ano longo mai le po klame ia a foi si tam whainga ia vai taimi na mata mai ia ha maluluat la ole whai ia vi ia le toa ai whaftai at Samoa mo tapo inga ia a le toa i tu lau to le severe Kai. ia vi ia le toa i so semea to faso i fo Samoa manuia Ia, le nā Samoa i le mai i le urua i polo kalambele nei o le Gagaifo o Faiva o Samoa ia po le atunu Faiva nā o le ftelenga ia sa le aula lea sa lau sa saa e tufi tau whao Samoa i lana vaai ma lana tāpua inga o lana sila mai moa o lana pati ma lana whaamanuia i le tero nei tau sanga sa ave fu ai mo le tātua tunu ia a tātou o le tātou malolonga, taliu mai, ia so o fo i malesi vaenga o le tātou porkalambe, o le Gagaifo o Faiva o Samoa, i le nei asonga fua. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tautuaina o e ilaungangana, fitu aso le vai aso. O le wha atoa uma o tātou tui pui o le COVID te tau ona whai. O se au wala i tau sia le lei ai tātou, o tātou tua a mātutua, ma e pele i ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma i a wala ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui o le COVID mo tangata uma o limas furu tau sanga malunga atu. E le ai se tutongi, mai ma whai o na whai pea uma le ono masina talo na whailo tui pui la tamai o COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Pawhatsota i lau fo mai po le whale talavai. Pete tanga i le bookmyvaccine.nz. O e si la fia mea e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia mawhaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale. Ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhai eona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru wa yaso taitasi, se fulu e te aile whaa. Masala ua e vaai i fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina, ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki i le whale mai. Fesosoani mo sauwanga i a inga. Fesosoani mo whanau ua hi umale a onga. Mo nisi whamatalanga, tanga i ane i lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whavalu. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Ile malu afi hangi mali mele matangi fa asololo uma fofau a osifunga la au fa amali ina lo utu ina nau o nga wale mautino a oi esa na ingoa tine se ifa ali mai wala lele o ileva ai via toi te patasi atu ya oe me ete tali mai oe tine se ifa tali mai wala lele o ileva ai Ia, toi e whaatalo whaatu fo i le nei vaenga o le tātou por kalame fou le nei o le Gagaifo
o Faiva o Samoa, ia po Faiva fo i o le tunu sa auto ngā pāti ai, ia ma whetaloloa i ei fo i le nei aso. Mori atu le nganga whaafitai, ia o nai ta mama tutua nei ma ta mali i o le tātou tunu, o tupu mai e sa nātou tau ave le fua mo Samoa. Ma sisi ei le fua, sisi ei le fua Samoa. Tangata nei e ulava vale, ai ulava vale le dei. Ale sila le mea o le mea le malo whaakai mai di. Ea. Ia leo se mea le lei la le toa ngā ula vale le nā vātu le whaafonga mai le tunu. Wai vai mea le whea ula mai le ai malo. Ai malo i le la i le aso atoa. Ai tanga i piki i lunga o le ala vea ele tangata e fōa. Ale me kongi anera. A kaude le i lo moaulu. E ke fōa i le malo. Ia, ole a fo i le mele na. Ai, whaafetai i le tuolo, maua le soifua. Ole toa whai a rofi pō. Ia le fo ua anga i mai ai, ia matatou whiloa i fo i le nei aso, i le amatanga o le porkalambe le nei, le atou o savea ma le ngā Gagaifo o Faiva o Samoa. Nisi fo i o tala i tālonga, pe o na utou whaafonga ma sila fo i ai, ma mai mo i ai le lava yaso o tuna i atu, tālonga le tātou au le manu Samoa, le ana whaia i lau ele o i tātou, o mga whaakukupa ka gau e whiki, ia e tātou o mailoa. Ia whaia sia tātou mea mau le na. Ia e malo whaaftai, o le malo, le tātou manu malo ai, ia i kale tahi o tonga, fas fulma le valu ai i le se fulma le fitu. Una paolo whanonga i lau wawa i atu. I le ai uni tangata i o le malai. O i lesi vaenga e ta umba iai i tātou, e te tau o na tātou manta i tuina, ma ave le tātou lango. E support ai i le tātou. O le malai le leie, vava ai mai tama ma whaaloto tele ai i lātou, ia ma mawhai ona perform. Awa lesi mea le nā lea lei ona outou sila fu iai. Tā longa le ma fiti. E le ai se au, o lewa whai no talaka pi ma ta alo, i au le lei ma au maululunga a lea tunu i Samoa. E lei se au e manu malo i le tuli tangata solo. E tuli mai ai o risi pito e tau, risi pito e skoa, e risi au. O tātou tuli tangata, matapu e tangata, leanga lei se polo tātou te whalongolongo ai, o i tātou te tā alo ai. Leala le nā e tā ua i tere. Ia le iai o le polo, ma secure le polo, e tā alo ai ma pasipasi, ia, wale mena e whai, nā le tuli a mapue, tuli mapue, le se polo e tā alo ai. Nisi o tālonga whaavao malo, sa whaatino o le la vaiaso, ma le whaiungo le vaiaso, na matautia le tālonga i le vā o le Olpereki, a New Zealand, ia whapea fo i ma le Springboks, mai South Africa, i Ellis Park. Luas ful ma le fitu New Zealand, ma lolo i ai e wha, tolus ful ma le tasi, a le Springboks. Tālonga Australia, whaavao malo, na tā aloi ma le Australia, le ka alo le anga popoto i professional, for le illegal players. O le aulea falani, ma le aulea Argentina. O au nei ua maitau wina, ma maitau dia, le ata ma maitele. E tā alo le anga. Ia le nāna, e tasi ale aina man malo ai i Australia i Argentina, luas fulmaleiva, ia ona o mai lea i le kirikiki a Japani ma Kanata. Ia le na 5 ai. I le na o le 2 Kanata. Ia, tulangal na sa ia talonga whaavao malo a i tātou i le nei vaenga. Asonga fua uma o le naunauta inga e nei e mawhai o na awi nātu. Ia, tala i tālonga, mea sa tupu i tālonga lava, whaanga tama i le whai unga o le vai aso, ia whaatasi ai ma le iai o se tātou malo whaalorungia, e patino lava i tālonga, a le atunu, o le amwhai o na whaatale noa, ia ma
whaasoa ai foi, ia o wale, whaafonga ma le sila fia le atunu, o wale to a tele tu pulanga lai mata mai mo whapea. O le tangata la le suafa, ia moli, ali, afakasi, whaleata le toa, ia po le fitalenga foi ia sale, aula po le fitalenga ia le fpo, le whamai le tua, ma ia maua le malosi, o lea foi te mali, whaapopo foi ia tausanga o le soifua, ale o whalongo ki, mai te lo le isave, wa sui e mala e kalesia, whakora le kalesia, ma ia foi o au salu, sa alu la mosa, alu foi i le lotu mamona, a o leala o suila e kalesia fatu o leale kalesia na wele fa mo le Universal Church fatu a mo ilo file mu ina o le meta a wole na se lotu sa mo po se lotu palang fa ko o bo wala lo file mu ngai lo kilo me finge palangi ngai le kalesia na le ata o le lenga le po tele le ngā le nei te mali, a o mātou iei fo i le pūlenga o fusuanga le Event Polynesia. Tausanga umai ta i lua tua e masanu na mātou ave nātu i Samoa ma au mai tua mai Samoa i New Zealand nei. Ia ma le fitelenga i ale unwenga, tele ai Edwin Puni, o le tofa i ana mula ulu, e Sarah Saipele, Haipele e Sarah, leo ave nei ma whaamasino o le whaamasinunga, whanua ma swafa, ia wata ape atua i le mātou vaenga. Ia wha ape fo le fitelenga ia lapa. Matamua lapa le tio o le toa wha ia mulitalo awelua a New Zealand. Ma le to a tele. Oi la tau sa nau. Ina ia mawhai o na wha au pēr lea tāleni a wa vai ta mai titi lea o onga. E mwhai no atu i Samoa ma tilo ia i la tau. Ia pe na iail ta mai titi o vai tele soi. Ia maisi lava tupulanga talavou. O lea o lo o wha au pēr le la tu au nanga ma le la tu tutua. I le tālonga. Ma mawai tupe tausia i o la tu. A inga ma whanau. Whai e fo i o la tu lava lumanai. Ma le la tu polo whasoa. Ia. Ia le na, o le a tātou o e vavaifo e a tātou le i ola e vavaifo e le au te moli atu i a whameisenga o le aso i le uli nei i le Mount Samoa sa whai i le mātou fontanga ma le fionga le konsula whatasi i fo i mataitai o le PLAFA Pacific Leaders Forum i a manisi fo i o teitai o e kalesia maftanga so fatasi e kalesia ya ma whaasoa i fo i le nganga whaavau ma mori ai a tātou whamaisenga i le tuua o le malo i le fionga i le tupu o tangata Maori kingi tu heitia ai mana tua fo i o le vai aso le te nei na mātou malanga ai i se o se wala au lia whaapitoa, ma wala au lia whaapitoa le na mai i le tupu o Maori. Lea na wala au lia ai e le ngata i le pifala po le Pacific Leaders Forum. Te wasa o Pacific Leaders Forum, o le PLAFA a ea. Ia na awhia atua i le na whaamurianga ma le na wala au lia. Ia le whono fawfautua a Samoa, ia fatasi e fo i ma le tātou mafutanga a whaiwhi auso fatasi. O le tawhatolu la leo le sa inga malo, le na o ilo lo, a le o taunu o mai ilunga nei le whainga malanga, a e wala au no le tua i le tupu o Maori. Se fulu ma le valu tausanga o se ei i lona mamalu o papa o le tupu o Maori, wa umona wha e iai. Luna winga la a mata mai ilunga i nga puhi, whaasau i lava i nei i ngati whatua, se i whaasolo atua i tūhoe, malu atua i tainui, i a mese fo isi, iwi ma isi fo i vaenga o Maori i le motu i le lo, le aluanga i le motu i saute, i a ma isi vaenga o le atunu nei, lea ua ulu whao uma, i le malai o tu wanga vai i nā ingaruahia i Hamiltoni. Ia, talo whai i le tauwhaitangi tui. O le tōtele o Māori mo na ngawha. A le lau te whanonga longa tune iai. E umi,
e umi se taimi e whai ai ia le tangi, o pe o tangata nei tai tu sa leifo ia matatou tū manga i whanua, e umi o na tātou whitangisi, o le ai tangi lea Samoa tai tu sa ma le tangi lea, a whapefo i la o le mea ta oto ai ia sa tangata Māori, e le o lona whanua ma lona whaasino manga le na. E o mai a isi tangata e tauranga whai le tangata le ta oto i, o mai a ngau i atu le po. Ale o na fo i o mai a whai whale leise la tau misa. I ana whamaile i a lato e o ma ave le lato tangata. E matautia i o tu fo i manga. Maori la tau ma la tau wanga i whanua. Te ao te marama o Māori. It is the world view and how the world see the Māori world. I le la tau ngana tu maleanga. Ia mai se. Ia o wha no noanga ona o le wala aua le tua. I lo la tau tupu. A o tātou iei fo i wha mai senga ne. Ia ave fo i le nei a wanoa. Wha leo i pēr le nganga whaavau, o le nganga whamaise, i le whtalainga i a whiu, po le whionga fo i le whaumui nā. Skuki, i lomitusi, ia ma le wharetua, ia maise fo i a inga paolo, mangafa maururunga, ia le whtalainga i a whiu, ia ma le whio anga o siri i sāle muri anga, ia o le whaalewe lave pe o na tula i mai i rama, le aluantu lea i lunga Bombay Hills, wha solo tua i lalo i le turn e aluanga i tau ranga lena tupu ele wha lave le vasana sa i mawai atu nei. La vea ai le loli ma la vea ai le van le nā. E toa tele le au malanga le SRE, po le RSE scheme. Tangata na malanga mai i ngā ruenga wha vaiteimi. Ia. Ko tātou mo onga le lei. Ia fa pena fo i o lo faanga o fa ma fana fananga ia mai se fo i o fa mai senga o na o le nganga o le tua e pa i atu pa i ane ma pa i ifo e fa ma fana i le loto maftia nisi fo i o le ua maua ma sau i le va o tangi mai yala i Samoa ma Australia ai o te fa after yantu i le fionga le konsula o le tātou malo tuto tasi, le alo tutu mawhono, lau o fionga, excellency awhemata, le malu palu salu e whapo le lua, whapea fo i lau o fionga i le komisina o whewhataua inga, i le fionga i a watu tui a Pete Meredith, ia, ono o le nganga fo i apa mai ai, i le tawhatolu o sa ilinga malo, ma le whainga malo, ona iei nei, i le whono fau whapena fo i le Pacific Leaders Forum, mawhtanga fo i o whawhengainga. So o whatasi, ina ia so niantu. Fua tatau, fua mamau, ia le whaatulanga ina, o se memorial service, ia po o se sauninga whaamanatu. E whaamanatu ai, ma whaaloalo ai i le soifua, o i la tau ua mali liu. I lea whanavlave. Ia manatua le lei. Ia e lei e lava se mea o lo mwhai ona whai e le teimi le lei. Ia se ia longo mai fo ia le ainga, ia le tulanga o iai, ia tāpenanga le whanemai, ia ma le pule fo i o maliu le coroner. Ia ona whapena leo na longo wau teilo. E le ia se tasi e le o fia au wai i sauninga whaamanatu. Memorial service, mo family services, mo nei uso o whanau. Ia, mese, e tasi le nuu male ai ngai o mai umai i la tau. Lala le nā o le asu watuai o vai malu i puenga, ma whananga i a nganga maloto ona o le wala au o le tua. Ele o oe, ele o a. Ia. Ia le nā. Tawalunga tuai kia tātou tala i tā longa. I le nei fo i a o uli o le asungafua. O le amatanga o le nei masina fau o se tema. Le masina o le savalinga, o le masina luna iwa o le tausanga. A talo fatu, po whela valo e whafonga mai ai, fau lau sina malau mai moa, i le amatalia, ia, ma le whaato a whafonga ma le whaasalawina o le porkalame le nei,
Le a tau savea male ngā Gagaifo o Faiva o Samoa ia male atunu u le nei a sungafua. Whatalofa i a te oe pe a whai o e mai mua mai. Paolak tala i a te oe. Share our program. Watch it, share it, love it, and you can also leave a comment for me and Isaac so we can go back and visit and watch and laugh about your comments. Hawa o tangata leo Isaac. O le tangata Māli. Lea la ua whaile ma whiutunga inga ma. O le anofo mai o iei o le mele iei puru. Ai whaasolo puru mai nā. Ai whapapa tua o i. Ia. I se teimi o le nei fo ia fiafi. O se awa noa. Ia. E tala noa antuai i le tātou whale ta vale le Omega Cars. Le fionga le lipule ia tongsia Pio Wilson ia whapea foi le sunga ia le whaiwhi au ia Toa McCarthy ia malau whinga alwenga a Toa lava ia o lo o whaafongafonga ma mai mua mai foi ma tāputapua i mai whamalo i nai ta mamtina mātutua ia o lo o whea ngai foi ma le tāpua inga le nei aso nisi foi o lo o sāwari vari atu i le tu ua ma le o a onga le whanau a le tala le nai a vatu o le tu lalo i le to tele o tātou i o meo ave tā vale mimika tā ua i le pātele tō vi o le mele ave tā vale mimika i o le mea le nai lei o na lawe vea ta maiti lunga la wale tina na e vai atu o le e tolu se fulu kilomita po o le le sausawa ia ai le mawhai lawa tātonu le tu lai lima Iau si mele whaafonga ai o tāpina mai ni tātou tala I vai whanua I le ngangana Beretania. Mo tupe whamomoli Samoa, mana tualoa le Pacific Easy. O lo whaawau pere tātou whamitoa na o le 5 tala te tongi mo tupe whamomoli pe a e whaonga ina le Pacific Easy mobile app. O lo avano fo I le direct transfer te posi sa o lo tupe le tātou account ma whaatino la fo ino tupe whamomoli lungo le telefoni ai ngā whapitoa. I oe whaasaone loro teimi mau tupe o taunga tale pensini ai whaonga le tātou Pacific Easy app po le direct transfer mo tupe whamomoli. O lo avano fo I o tātou ofisa I o Tara o Tāhu Huma Mangele po tātou la silia ma le fitu se furu whaasopori ai New Zealand. Mo disa whamtalanga wala au le o Barcelau o tasi ono po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po le lua fitu ono fitu iwa baru wha Pacific Easy o la ba anga mo tupe wha mo boli Samoa. O e si la fia me whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo I so fale motu o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga ai le equity o lo fale. A wane e misia le por kalame o le malu I fale. Ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile wha. O le a e si la fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga ai le equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le polo kalame o le malu I fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi se fulu e te aile wha. Avia maua so sad, Omega Ka, Diana knowing Omega Ka, Sabale tau mo fie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavities Drive I Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole keisile Omega Ka. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa. In this update, Shane Jones is promising to focus his rhetoric on policy rather than personality after a telling off from Judith Collins. The New Zealand First MP has revealed the Attorney-General has schooled him on the principles of mutual respect between ministers and judges. Concerns were raised after Jones called a High Court judge a communist and likened some judicial decisions to totalitarianism. Jones says the message was clear from Collins. Who I know very well and I have the utmost respect for. It doesn't reflect well on Cabinet's broader collective responsibilities. The government's earmarked some $33 billion for road maintenance, new cycleways and the rail network through its National Land Transport Program.
It includes a record $5.5 billion set aside specifically for pothole prevention on state highways and local roads. Transport Minister Simeon Brown says implementing sensible and reliable transport options was a key reason Kiwis voted for his government. They were sick of the potholes plaguing our roads. They were fed up with the phantom projects that cost a fortune but never got off the ground. And they were tired of the speed bumps, planter boxes and cycleways that made going about their day-to-day lives all the more difficult. A group determined to tackle the numbers of bottle shops says there's been a flurry of licensing bids ahead of stiffer new rules. Auckland's local alcohol policy comes into force next month with an immediate 2-year freeze on new off licences in the city centre and certain suburbs. Danica McLean has more. According to Local Democracy reporting, Communities Against Alcohol Harm's Grant Hewison says they've noticed a rush of applications in the past 3 to 4 months. Auckland Council says between May and August there were 139 new liquor licence applications, 22 for off licences. And consultancy firm KPMG is the latest to announce job cuts. Business Desk is reporting it's proposing a restructure to lay off almost 50 people. And that's news. In sport, Kiwi IndyCar driver Scott McLaughlin's been reminded of his supercar days on his way to winning the penultimate race of the season in Milwaukee. The former supercars champion found himself in a wheel-to-wheel battle with Colton Herta for the lead in the latter stages of the race before pulling away to take the checkered flag. Like we were banging and, side by side, but it was like legit. Like it was just, that's how it should be. Like I knew he was there. I slid up a little bit. He pinched me. We hit. It was so cool. It was kind of like being in the supercar again. It's like, you're just banging doors. Scott Dixon finished second to complete a Kiwi 1-2. Netball New Zealand have drafted in some Olympic gold medal winning pedigree to help drive the Silver Ferns to new heights. Amanda Murphy, the strength and conditioning coach, who helped the Black Ferns Sevens to a second straight Olympic title in Paris, has moved into the same role with the Ferns of the netball variety. And home crowd favourite Francis Tiafoe has booked his quarterfinal berth at the US Tennis Open. And that's sport. Ua mawhai ona auina atu le tala o le tau I aso taitasi ona o le langolango mai a le Pacific Finance Limited. Telefoni o Valselau fitu whawha lua fitu. Yo e taimi lunga wati le wa ona minutu pete ele tulai lima na fa fonga tunbalu tanto atu no ses foi fo poponga e ya I tala e vai fanua le ngana Britania sfinga ni report to tala le tau mai long fisa va ai tau ia o le afiafi malpona nei family report tele foi ona ia nai ti monga mo si taimi ia le afiafi malpona nei masabilangi melangi tui matu se fulu iva ti kiri le vela maurunga le sol ma alua le pona nei e se fulu lua ti kiri ma engotula ile lua minute te ele tula ono le afiafi ana nei mo le aso antao e tele foi ona awa le aso antao nai ti munga mai le vaveao antao se on tula afiafi malpona aso antao ia masabilangi malo si melangi tui matu ona liwa tuele le tui si sifu ile afiafi antao lua se fulu ti kiri le vela maurunga le aso antao ma alua le po e se fulu ti kiri ma engotula ile doi lua se fulu lua minute e tu tali tu lai fitu ile vaveao antao se venga nas report tu tala le tau mai lo visu vai tau ni au kilani ma futu vai pela wala le radio Samoa se fulu lima I vatolu a mod port klamle ni e ya ole Gagaifo o Faiva. Walo le tautua le Pacific Finance ino donga tupe mo so se whamoe moe e pe o maliu wha I puiponga a so whanau whainga malolonga ma so se whaalawenawe. Ai muisa le toi fui ato whanau I le aonga. Apalai nei loi le pacificfinance.co.nz Bevala au le ovalu se lau fitu whawha lua fitu. E talo sanga sau nonga tupe I le vau le lima se lau ma le lua se fulu a whetala. E lua miru te whatali e lau talo sanga online. Ai tasile I tulai whatali e se tali. E ia inga whaabitoa. Walau lo le Pacific Finance Limited I le ovalu se lau fitu whawha lua fitu. Ovalu se lau fitu whawha lua fitu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
E tolu sfulu afetala le tino I tupe wa ta pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fesoswani ai le tonga tau le soifuanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I 5 selau tala cash. O le ase ina ia so for wele ta itasi mo New Zealand ma au se talia. Whatau so top up luas futala pe silia tu mai whale olo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le mawale olo wabanoa I le sei. E te anga wa foi pe a lafo so se leni le my cash a le Digicel I Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le over se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. Ua te tala le la fou o le Deals Direct I le aso tofi aso lua se fulu iwo o kuso I le toa tusi limas fulu Love Grove Crescent I o Tara. E te mawai o loa mo loma o ta pei o mea fale, umukuka, ka peta, mea whaingaluenga, maisi telo o loa. Vala au loa le Deals Direct I le lua tasi wha iwa fitu o. Lua tasi wha iwa fitu o. Ta tala fitu aso mai le iwa taiao I le fitu la fiafi I le limas fulu Love Grove Crescent I o Tara. Masala ua e ai I fale fo mai, po o ta vale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina, ma nifo mātau te whaia. E tele le fesosoani e maua ia mātau. Fesosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Fesosoani mo tina ma pepe. Fesosoani mo whaia o siaki I le fale mai. Fesosoani mo sauwanga I a inga. Fesosoani mo whanau ua hiu ma le a onga. Mo nisi whamatalanga, tanga I ane I lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono whaavalu. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
toi whatalo whatu fo i le pa ia la silasi o le whafonga tā pua i le tunu. Malau sila mai moa i le Gagaifo Faiva o Samoa i le dei fo i a sunga fua. Wa o le a sunga fua. E whatu tu ngata. Ea. E au ngata e tu i fo lunga wa tele mea sa atu o i le mafau fau. Wha i o le ayongi mea alofa o le asota ma. Ea, ai le whaina o le mea taua, o le ola ma le malosi, i ma le tele fui o le ngasu sa i ai le lava i aso, ia ma le tele o mau whaalave lave, wha i o whaalave lave i le atunu nei, ia au tātou a inga fo i Samoa. O le ua whaatasi mai, i se vaenga o le Port Kalambe, o le nei o fiafi o Gagaifo Faiva o Samoa, le ftelenga ia tele ai Edmund Puni, a talofa i lau ftelenga le muenga, ia po o foi o le teitei fono, o le Pacific Leaders Forum, o lea o ua tawa whai ai i o le tōtele, ia o atu motu o le Pasifika, matato ngāru lue whātā so tau au fōi ma le whono whautua a Samoa, ia ai tei nane fōi, o le mawhtanga so whātasi a sunga i whawhiangainga. Whamalo le sopo whamalo fōi le ngāru lue ma le tau ata i le nei aso lau whionga le teite whono. Whaftai le ataua, po lau hui sa vea, ia le nganga whaalor foi whaatalo whaatu le whaasaunga le tātu tunu ua te foi ni tūla o na mai a foi leo ngā ruenga o le nei aso. Ia e moni au, ia e ambuio e Samoa sau me alofa le aso te maa. Ia o au nei o le nei e whaatali sa o le tala le sito ina foi le kausa so aku lo makua mai so o le kurimangu. E le se mea maua. Ia le nā whi mai aru o le kurimangu. Ia le mea tā ua tele ai. O le maua o le malosi mo le ola. Aftai le tua o lo tātou maua a vanoa. Ia e whaatino ai i o le tātou tautua mo le au nanga. I so se vaenga e mana o mia i le ngata Samoa tanga tātou motu o le Pasifika. Ia ma so tau au mai ai le fionga le konsula ia whapena fo i lona au waa. Ia ma whawhiangainga ma le nātou mawhtanga so whatasi. O te whatalofa ia te oe, ma lole le langi mawama le soifua maua wa sa tātou whailoa i fo i le nei a wauli u le maua atu so taimi ia ai sa e tu i matangi olo e whasoa le tātou mata upu. E tā ua tele, o lele i lewa nei o na tātou fo i mai oi tūranga wai o le malai leo King Tuhei Tia. O sa te mua le nei le tala whaasalopito o i leo tunu i New Zealand nei wa a ami ma a wala au lia whaapitoa. Te tai o le Pasifika a lewa wa ngingi a koi ma le whono whautua a watu ai ma whaafeangainga. Ma le tumu o tātou pasi e lima ia na o i le loa. Ia, ma whaano noi fo ina ua tātou toi tau nuu mai i whanua. A lele, lewa se vai aso ai longo mai ua wala aule atua ma wha manawa ngā luenga le tupu. Lea se le ngona i lau a whionga. Ka mata ai o se ngā yoinga muli lea le tupu ma lona fo i au a inga ma lona o fisa o wala aulia wha apitoa ai i tātou. A lea ua wala au i eile atua. Lea tau le tau a tātou te lei lole me o tau toa ili whina ngā lole atua. Paule mea tātou te loa. Ma o nā fōi e le nganga whawa wau tele. Pea whai tātou te mai tau i le nganga o le whionga le tupu. Ia King Tuhei Tia. E moni au ua fia tau sanga o tātou nonofo manopia i le nei atunu o Aotearoa. Ia e leo aloa ia tātou e mo ia ua o tātou nofo mau masitiseni. Ai o tangata o le ele ma tangata o le atunu. E le i eise teimi foi lea u whape Samoa a whio mai. Mai moni lau saunoanga a le a taua. Peo i nai lango nā i le whano noa ina ua a moa le tala i le asfarele na tenei. A le whatoa tātou ese me mai tūranga wai marai. Ua le māloe la nā whionga le tupu. Ai o langona whano noa. Ia ua whaingofie o na AVCA. Ona o le tāu o le wala uria lea e te sauno iai ma se teimu fo o tā whala o i te reina. Ona o aina i loa o se teimi muli lea o soifu e whaatino ai. O wai le iloa le tupu lea o le a saufu e leisi no fo ai ngā tupu. Ia po o mana o loa vese tātou o whaisi whaingata. Ai tā lofa le tō wha le tupu ia kintu i tia tuhe tuta pero. O lea uona apoina mai o tātou tangata. Ia o langona nai mule tu e foi wha mai senga
na tu foi untia le e ale ala I tūlanga foi o tātou tangata ia ua tala o lātou nafa ia Māori ia ili tu uai o le malo e la fionga tupu le ia tau tawa. Malo whaatai. Talai whaaloalo fo I lau a fionga fo I talenga le buenga polo fionga I le teitei whono. Awa o le tasi lea so tanga Vai le telo tau sanga, fitful tau sanga o tātou rei a lefa to a tātou maua se fisota inga. Mai le ngata I lea, ina ia folau ma tangata maoli I le tātou sāwalinga. E wha wau I pēr nā fisota inga le lei. E le ngata mō tātou tangata o le tamau a inga. O partnerships, ia maisi ngā ruenga tau I le pisinisi, ma manuia lau tele mo atai au ma le lumanai. La sau sila I le vai ngai pe si ta ngai pe I le tu malo le fionga le tupu. O la se fuanga o lo iai I lau fionga le te fono le teimi le nei. Ria taua le vai ngai pe ene sau no ai mai e se le taua pe a fai e silsila. Ile anga mai o tātou tangata le lima suru ele tuto tasi Samoa ua makanka ko mai ngei anga nisi ainga no mai leona suru fit suru ia se fa solo mai a se o no tātou anga mai ono lea se ili malo male se ili oni manuia au le tunu o tangata maoli au le o fit suru to sanga le fa to a moa se avanoa e vala ulia ai tātou e maoli pa walo le vala ulia ese mai ile vala ulia foi lea o iwi umalava o le motu mai ai ke prienga se pa I le Lower Stewart Island ia ba le vala ulia o le malo po le crown I faipule ma le palemia vala ulia lole le Pasifika e ma e o le maualunga e la ngona ile nganga faafteitele le atau taua o tua atula ia pe o tula fo tato o tunu a olo na ta oto faia ta oto tato ngafa ia o ina la fatu a tala ile anga inga luma mai lan to e ona le nei e tunu ai o lewa fisilingia le tapor kalami o ye se fa mo lewa tu o le malo le fionga tu portali yoe o la le beta to tali ai ia le vala ulia ma le fata we no tatu tangata o le la we le fa mo wa ta tio me for por kalami o le aso lulu o le aso le a luma nai ia le aso le a lang ma wai tupu leo la tatia mal Pasifika me fai ono tanto wanga iatu but foi sa tato ia fa alo mo fe lo ai ele na o manu ia au foi fa la fa pena fe lo inga ai al Pasifika le atawa o fa ta u tele mai o te fa tai foi ia u ia ele ava noa ele au moa le na tato malanga fa tasi ai mo to tutu ma tato tutu ele o kingitanga turanga wai ngaru wahia mai e te loi foi e te tu male fai tete leanga e te whalongo I le mamalu male mana foi o me fai mauli mo lato foi la mutu mo lato ngafa maulu lunga ka ilo foi il kaufe ayo I ko Samoa pe kusa mar kaufe ayo I ko mauli ai ile nganga ta uole na sa tatu wanga ai ma fai ia whalolonga. And I was so glad to see him and watch him. No, I had the privilege. Ia tau mai le tofinga pe ona e talai le luenga le atau sa vea te momolia le to ma le fue o le tup. Ia sa fatino le aso le. Pe le nganga le na la yona mita fa ele loto ma le nganga fole le fa vau le lofa. What a special occasion to present the staff and also the fue and the to the king of Māori. Le lei o le we sa noi I le silea anto le tanto felo inga ina ua felo ai mo pai fo ia tunu uma tangata tu motu o le malai o le tupu I oi turanga wai ia o le tanto I tupa Samoa le o lo ngā ruru whatasi ai li tātou fo tua ia mai se fo ma fitan so whatasi whai au Samoa ia ma le tai o Faiva po le tupa Samoa
ia e langona foi lo tamita le ia tawal tawa le tapenanga Samoa na ia tunu foi sa awaiatu le mesili sa ola to faia sa to foi suyo tunu taitasi ia ma fa pe foi no moli sa la to me alofa ia o mesina ola to tunu ai pena tawa lunga lo e Samoa ia a to lo me ile aso ma lo le fiongo foi le lo li ia se pula se mi lewa la fo ia il fatto tu ma fo io poi ainga invece du songa ia fatto in le aso warfe na ia ma le fiongo tupu ia ai peona ia le tato fa lolo io le o fionga o le si foi le manta mo fie le ai na lote lava le au mat tu le aso fa lolo nga Samoa ba nge foi o poi ia mo sa ale molingo le toto mo le foi ia o le asa o atu tu inatu o le si le meta ua Samoa ia so atuai ma le tulanga sa mo le tanoa ava mata mo fie mai Samoa ia po andi tani nga malo le tupu o la ua le tanoa Samoa mona totonga ese le fau o ipu ia ma le ava foi ia e pe fa pena ia taulunga foi Samoa ele tato taulunga ia le tau ia ma ai uri ai o le fa ili pu a pe o to man tu fa ili pu sa tau le tau ma li la pe o fa ili pu te tele na sa ia vai taimi lu ma fi anga o sa monga ma sa matau ma le a fa ili pu a sa ele le sa monga e mo le luas fu ma le lima pu a sa matau e lima pu e ola ai lima pu e le ola ia na hagu ale pe ia o le fa ili ola a to ai pe me ka me ki mongo isi ke fu le fa me al ka ko malo mai vai le pu le ola a le ala ko le pu poso e va lava le ngutu o le ngutu a le ngutu na sa o le pu ta langa o le tata mia i la futele le muenga i la o fionga le te fono le asa usila i le asa for railen se ma vai atu nei na no tawa fa i se le ngona ele i sa Winston Peters le tatu talinga malo sa o ofa mai fa pe mai lo Samoa le to sit sen nale ai na mana ia i tatou le sui palmia ma fio mai ai sei fa longo i fina ngalo ma manatu o Samoa e fa ari atu sa no e taulunga el talnon na lo fa ftai le tawa o le tofa sei li malo le na mai taua le o mo se ava no te fai lo e ma fa manino awa o le tofa na fa wa fa po do auto manino le sa no mai le afionga ya vasa manaya sa fisili le malo sa mo o le sile me le fisili sile tato tu be o la se fi ngalo le malo sa mo sa no mai le fionga le palmia ya fia me o le meta upulea o le meta upu tau ni sila mai matoa sa o le e leo se mata upu e oso vale fu o le malo Samoa e iai le taimi e ma foi sea langa o le e fea ngai ma le palemene e le fa atonua ma le palemene o le se atonu le palemene o le se atonu ai amaya ona iai leo le taimi o le atala no ai malo pe o iai ni teunga ni me fa pea e le vaenga la o tato feilo inga o uma le vaenga fa palemene le ngato le tola ulonga mua ai o le avanona mai e vatu fina ngalo le lautelo le tunu le pe se furu e lusu lima afe e tato submissions ia ma oral submissions ona uma lole ina o le processi a fa palemene ai alto ina Samoa e le mo noa e moe matapena matau mo fai sesi awal o le ala le na o le tato valaulia o le valaulia sei feilo ai ma fa leo le iai o le taro sanga ai o le tali a vasa mana ia e le fai i o le mea le na fai le palemene ai o le mea le ua tato te talo ai ina ia whaata oto i o ne tafa tahua ne yeso no fina ngalo ma New Zealand First ka fai lana tali le palemene i tola ulonga e la tala foi lea a se se le fisili se foi tali o le ua vavao ono le se o le mea lai tala no ai ana fisili mai ale ia tau ma le tano ava ua vatu le saa ai a fisili se foi tali lau feo e multato e o mau le mela tu lai mai ona le mau tonu ai la e le ma se tai le ngona o tangata ai o le tatu tiute ma le matafa yoi ia whaaloto tele o tatu tangata aua tatu te whaaloto vai ele uma i whinaunga Io, ai pe ona ua whawhetai ua tāpapa i ele mea lea ia nofo fi ma lie ai ma ta oto i langa tonu
i le whaafofonga a le atunu. Ia e pe o le tala atu Ia lea. tau o le vaangulumule tau na watu ai e pe o le nganga foi na Samoa. Au a lea o le titalo. Yo tau titalo mai le sa ngā malo. Talo foi le au mantutua i le aso le autu asinsina. A tupu mai e se ai tula iai ono le manatu yo tātu tangate Samoa. Ele mo tātou ia wa mosi te New Zealand ma Australia. A whaila iai so tau walofa. Titalo mai mo le tātou wha moe. Au vaenga pe ona sa no le ata o taua o le ala le na tato fa o lo mau tato fa sanga ile upo e fai maoli nei mana tu mana ele fai ni la pepa ele fai se telefoni ai tato te sanga o le ala le na o tato volvolsia au le tali ele o ie fai ai o le palmene fai tali o me na li la fa ya le mo foi ona fa ngaloina ia te au. Ia upu masani o le falsafata ma la inga sa tunu mafono a o uiloa o a e loa ui tong mau te loa o siulepa e loa fwea o siulepa te loa o tonga mau faita wane ai ia le fionga i le aloni ia a vawasa mana ia Filipo a vawasa mana ia Winston Peters talo fai a Samoa e o te manatua na matua i ta i le leila o sua te tala le tonga le atunu a tonu e tau wane ai mawhapea talo fai ia o le alofa i le alofa ia whapena ia selangona ai la fotuia o le vele o sa no e moni le lei oi ele o se fa ata fo i sa o tato fatino e fa lolonga lango tu manga malu ia Samoa ai o le moni o le o tato fa ia a vavasa mana ele ngato to finga malo ai ono o le matai Samoa ai manatua e vavasa le vaenga ele fa pela o tato faia ina ia tau mafai ai a o me tau mafai ai ele tal tonunga vavasa foi o tangata nante loa o leo fa lolo Samoa sa o me fai mo Samoa upu muli mai la fionga ele te fono ia na tato ba vai ai le ma le ngang falo ya o leo o tato ta pena mo malanga le lo fa to amaya fontanga ile ta o nei e pe nei ia le tai o Faiva ia o le fono tua fa pe foia le maftanga so va tasi fa fenga Samoa o fa mau tua i o le amasi foi Samoa e o fa tasi foi matai tai o le Pasifika ia o le aso lulu le tai ao o le valu o leo le a papai ai turanga vai marai ia le tanto wantu mai wa tauto foi le wala fo la foi nga luenga se tato saunoanga ia ba se tato pese fa masenga ia al tulanga masani le ia tau e masani e luta to no pe au tu o maloe tu pole tu ia e faile au ala Samoa le tau le a faile au fa fo mai luta to no a so tai mai le tau tele ai ma vai se tonga niu e fa ma popole ia tato lo niu ia mo le tanto o wala le aso mo le tau langa malanga fa lolo alo fa tai tele ai tele inga le moenga polo fionga le te fono ta feilo i pea o le ulua i polo kalambe le nei ua whaasala wina i le nei aso ngafua ma wha ma wina fo i le nei tausanga ia ma le nei fo i masina o le nganga ifo Faiva o le atunu whaafta i tele le moenga i manuia o Faiva tātou whelo i pea whaaso i fuia whapena o na whai so fuia Samoa ia le nā Samoa o tō whaafonga mai tala noanga fo i ma le te fono o le Pacific Leaders Forum ia po le te fono o mafutanga atunu o atumotu o le Pasifika leo lo o matu ngā lue whatasi nei le tawhatolu leo le sailinga malo e au fiai fo i ma le fono fautua Samoa o tāpua i mai fo i le fionga le te fono i atu filau Ted Stanley ia ai mai se fo i ia le laulau ia whapea fo i a tātou subcommittees whaafitai lo tō langolong sua tātou wha malolosi ma tātou loto te tele. Leanga so se mea lava o iai le naunau ta inga. Ina ia manuia Faiva o Samoa ma le lātou fo i sailinga malo. E ia tangata leanga. A o le whanononga, e leo ni tangata leanga mai nisi mea. O tangata leanga mai tutonu a o le puru lea. O le vai lea. Le tā e ele ma whainu ai Samoa. Leo te whai atu ai. Ia, tālu sia i eise a o onga ma se le sona tā ua ma leo ngā e maua mai i lea sa ilinga māloa Samoa. Tātou uo le malolonga, tātou toi fo i mai, wha wau tātou porokalame. Ia ma tātou talano atu le li loia, le fionga a Salamasina,
Timothy malana fo'i malana au ofisa ia a wā fo'i ia nisi o mata upu o le a tātou whasoa iai. Hey, hey! Oh! Well, I remember a long time ago in the island of Manono, I gave one diamond mama to a lady named Moana. Her hair black and curly, hanging down below her belly. She's astoundingly beautiful. She says I'm the perfect lady. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. Don't give a damn, you see. Moana, come over here. Would you please marry me? She says I thank you if you love to me, but I'm afraid of you. But I'll speak to my daddy, my uncle and my mommy. Oh sister, oh brothers, yamal mako ay nga ako malama. Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. One day we had a fight. My head she hit with a big falai. Whoa, makapongia. Moana fa'atali, my dear. I woke up, she was crying. Felt sorry for what she'd done. I never understood this woman. She's crazy, all right. Moana, Moana, the children are crying. Moana, don't you younger to me. I don't give a damn, you see. My English. Ia, tau e whaatalo whātu whoi, ma tau e whaawhenua I lau whaafonga mai, ma lau sila mai moa. E na ua toi luas fulu ma le wha minute o na tāle o le tū lai ono. I le nei fo I pole kala me fou. Ua whaengo I na le atou o Savea. Ngā Gagaifo o Faiva o Samoa, ma le atunuu I le nei fo I a sunga fua. Whaamawina I fo I. Ia, le ulua I teimi ua toi whenua I le uso lo ia. O le fionga ia Salamasina a Timothy Toilolo. E le ngata le telo tau sanga o mafuta ma le nei fo I te mali a o tau whai ngā lulue o te iai le officer ma le o le malo, the Ministry of Pacific Affairs, a o lo ngā lue ia le fionga a Salamasina I lona officer wa o ia foi o se qualified accountant, public accountant, se ngata tu so tusi. Ai te ifo, wa mā toi whetau I tai I le law school ma le universite o Aukilani. Wa mā kau whaio aku ma aku. Whakona ali lau me whai, mai ia le whau koe sau koe sua sisi mea, sisi whasi. Ia nā whape nā lea. Ai le, ave se ai, mamalu ma pa ia o lau a fionga Salamasina. And I've always stand to admire you, all these years, and I'm grateful that we've crossed paths again. Ma tātou I whailoa I fhoi, ia ma whekolosia I o tā awala. I awe ese fhoi le whola ua iai. Whatalofa ma le whaalalo I lau fionga I le Salamasina. Ia, whatalofa atu lau fionga le ataua. Tai le whanginei nei tū la ua, toi whiula I fhoi lunga, pena ia le whamoe ni a fiafi, ia, o le nganga lava ia, maua se, so aswani foi o tātou tangata, ia le ngata foi lea, o whea lava se mea o le tūlangi e whapeo na whanonglongo mai nei pōkalam ia au ngā fua I mo le ngata I tau tāupu I immigration, ia au se nis foi I tāupu lo whapeo na e mna o ia foi si tātou atu le so aswani foi o nei ofisa, ia o le tūlangana pena ia le whamoe moe, ia maua se avanoa tātou tātanoa, ia ma se foi
e tūlanga puna iai ne vai teim le swing o iai le telo mta opu a mes foi tūlanga puna iai le a mai se lava tūlanga leo le immigration e tūlanga o sui ai foi rato fees ma me ova pena ia awale fa tūlanga i nau nai e tātou tangata mai se lava i lato mlanga mai sa moe o mai ni nisil nei a fa tai tele lava lo fionga ria taua mo le no fa talo fa tuai i man malu sa mo lo fa pio na fa lo mai te mali in fa la uma fa le polu to finga e ngata foi lea au ona le tu o fa pio na fa lo mai ni po klame ia fa pio na fa mi atu le tu a mas foi le ma lo so fo mun man langi ma tu langa pena ye nei vai te no tau sama fa tai lava le tau mo le avno alo fa tai sa no fa lo fo i lo fionga sala masina ele me foi na ngalo le tele o dei tau sanga sa ta tu ba futai ale fa pe no foi atu te mo solo se fiang sili le na ia ta o lo mawalo so fua ma le malosi ia lo o tali tonu fo ia lo o le lei ma nga i luma tina o lo e fatino lo fionga le li lo ia o lo no winga la o le fai lua lava le nga wenga le wa e ia lo officer su tusi ya le fo a ve so lo ia full-fledged lawyer in the court of law o lo winga le lu fatasi umane Salmasina Tim Tololo and Associates ia o Salmasina Associates lawyers yona ia von lista laile ma lo officer ile society lo ia tu langa fo na yona ia ile tondole o le company's office ia o lo fa na lista la ia tu langa ia pena pe sila fia foi tu langa le au sia fo nei tu langa ile fe mo fie monia ia tu langa pena ia ile ngata sa ilingo o le fo o le fa ilongo o le lo ia sa ili fo isim ta upu pena ia le trust account le ta wai wa ve lo tangata ve ma as a solicitor wa le fa nga fo ngai le amo fo ia perestangi trust account i want to langa e fo ngai fenga tanga sa ele ngata tu langa na ai ole umur to e pe la vo to fo ile i ves ke sa ile le fa lo ole fo ngai ole patch of law sa ile ngol trust account le fenga ta tele tu langa na online emna mia lava le tu langa la pela la wo ye ni la lo to ngat ole tu so ole fa tele lo tai to ole Paris the solicitor na la ye tanga ye ono tu langa pena operate le trust account tu langa pena ye le tu langa ngadwen pa tai la ma le fa tu tuanga le na ina ia so longa le leile ngalwenga ba e fo i me pui ai la wo fionga pui ai au aseta ia fa pe fo ia clients ma le fa nga so longa le tu la fono o le foi la le ngata na faia ia cases in nei o lo foi ona e faia ma tu represent e pe fai masui fo i fa le tu la fono i le tatu fa besnonga i Samoa i o le lava sa vea pe na sa no le me fai nga sa fa pe na wa ya fo le fio o Samoa ia wala tu langa le ngata i nei ni sine ia awa ve foi lo ve foi lo tangata e wole stale Samoa en fai no ta ve ina ia ta opu Samoa i fa tu la fon me la de wa fo nga yo lo nei la le va no le o te ta ve nei ta opu Samoa ia pe a yo i da clients for you fa pe su fai mai o lo ia la tung ta opu fa tino le i fo nga Samoa i tu la fon i Samoa le la mole ma lo fa tak e se taimi ona fa ilo la ile ba al watu fo ilungo le tatu fa se longa le dei ia le telefone ia le fionga Salmasina ia malono officer a so tusi ma le officer lo ia ina ia mfai ona moa e o tou lo fa fonga mai ia fe sota inga i so se taimi e mna mi ai ia le fautuanga fa le tu la fono ia pe tu fo i mo oe e fai masui e tali atu i laua ia te tau, ia mapui a foi, oe mai le tula whanau pa e loa kere i whai mea pi, ia. O rea lava sa vea pe, e sila fia le atu nu tu langolo, ia wai, e se lava, e se alo ia mlato ta whaioi, e le wha pe foi nelo, ia o areas of law, e o te specialize ai temine, o criminal law, o le immigration law, ia ma le taxation law, o te tau, vine whala tu langa pena ia, tulanga fa le tula fono i meta wili ya mes foi le tangata foi le o le ki wili wo ya in fa o fa so soni
ia wala le fa foi no tulanga le wa alu to inga pe alu le tina ia ai tu me to tino o le ses ele fa se wili foi ngai a wala tu fa tu la fondo mo le fa ata pe no tulanga ia lunga o le fo ngai o le tu la fondo en fa iona ona maua le tama pe a fai wa alu tina ai tu tama ile tulanga pe na ile soifuanga nei o lea le talitonunga o lau fionga mo tātou tangata Samoa ile mea lea o le mata upo le wili awa e sale masani e Samoa ile whaingo ia mea a o lea wa tātou ola ia tanu i whafo wa o ina fo i tātou i mata upo e tauna pui ama ia tātou a seta ma mea tō tino ia po o se tamao a inga fo i sa whaputuputu mo le tele o tau sanga e whafo se ina o te sesi e le rope na whawhena whaile tufa ina o lea tamao a inga. Whaftaia ri ato mo le whafsiri ta aua tere tūlanga lea ona tūlanga lea o lo whapeo na tele tangata o mali liu fo le ai i whaatulanga ina i lato wili po ua whaatulanga foi fuanga tono o lato ainga mo le vai ino a seta e ele fale o tavale o tupe o tono le tustupe ia o mea tō tino o tangata o lo whapeona ona iai e tā ua tele faise wili wa e whaingofia tele ona whaatulanga mea umolo e manao e whai i le wili lewa uma whaatulanga e ratuale e le tue e se le loho ia mai le wili uma e whaatulanga ina mo lau whanau mo le whaatulanga ina fo o le aseta e le it fale o tā vale o tupe tono whai tupe ia e tā ua tele tūlanga le o le tūlanga po e ma whau ma le manatu le ataua o le tele o tātu tangata fo i ngale ona a mesi ata ngata lo i lato whanau i tulou le whangai le ngani tūlanga ona whangai e olta mama tina e tau ai misa ai whanau i tūlanga ona ua le manino le tūlanga fo hino tūlanga lea ona ua le ilua po e tangata e alu iai le mea ai a whaile wili oka whaingo fie i o ngā venga lo i a ngai wainga matūlanga peona ia. E le ngata lai lea wa o mata upu nei e tutusala vai lo mawhau le tula fono e le ngata le whai o se wili o le ale teimi e whai ai ai o lava e le mata upu leo le insurance wa tasi leo vai ngai pewhiwhiwhi o tātou tangata e whai ona e whapea e umi whato amatua le insurance a leo le nā tātou te nei lopo o le ale teimi e tupu e le whalawe ona te na ia leo le mawhau ma le se whai unga e te tau na whai set up le insurance e tau na whai. Ia, ma whaatino le wili. Io em. Io, tulanga tonu a lea a tau pio na sa noa iai. A me se amo life insurance. O life insurance e te le ia amount. Ia, o tulanga fona e ta ua tele o na whaatulanga le wili. Mo le whaanga ioi mo le tulanga lea. E mai tau mai, a whai le e se wili. E avele malo. Le whanga ia me tōtino. Luinga whamtanga e alu me tōtino i o le trust. Trust, public trust account. Trust, le malo e whapeo ta hauwhi se whanga i oi tūlanga i o po ai alu i aia me tōtino i me i peo na ulau wina te mu vai. Ai, e tā ua tele tūlanga e whanga i oi le wili ma whaatūlanga pe o lau whanau pe 4% i alu ia simi fai 4% ia sione io me mala le ia lo ia e te mi fa pena ona tu malo e fota ma potina ia ala wa ia le wili mo le fatu ngai no me ia e te fo ngai o wili o va ia o ia le fatu ngai na o le mana o mal tangata e fa pena e te mi mali wa ia pe cremate pe ave tatu io tu langa na pe cremate pe prato fangole fa ai ngolong to sauninga e fo ngai fo wili wo fo ngai wo fa lo mai lava le ngol fa fi au ia ma fa so ingo fo ngai o me alo fa alu fa fi au ma tangata la au vai le aso fo ngai o le mani o le tulanga la na e manino atu langa uma e fo la ia le lo ia e tu sama me o fa ma wina na e fo ngai so la fo la tangata langa e ole e taua tele ona fo ngai ona ina ele lo ia le la po le executive fo ngai ole state tangata le o mo le tulanga uma pe na ye tono le fo ngai ole wili
Pena whaakaina, io e. O lona winga la o le whautuanga whale tula whono la wafionga le lilo ia. O le tausi tusi alo ia foi e mawhai o na whautuaina o tātu aingo lo lava lo lātu tamau aingo lo iai a seta matupe manai mea whapena whai wili le teimina nei. A o tau soifua ina ia mawhai o na nofo file mū le whanau. Ma wha mali ina uma i tu o le tula whanu ma tangata uma. A wai pe e isi mena e isi mātua fo le pe e si ilisi e wha sa vali lisi. O na wha ilola i le wili i lisi tangata. Ai le o iloa i lisi tamaititi le wili le la e o lato ai pisa i lo matamaiti. O tulanga tōtu anas le ataua. O le tulanga o ai ngo male plepe. O pale plepe o tulanga le. O i foi o tuapo o uso ma tu whaafine. E male plepe al taimi e whaapeo na whaatulanga ile o le ese wili. Le ese tulanga e whaapeo na ia awa o lo iai me tō tino le tamama tina. Ia wā tulanga ia wā le ngata fo tulanga e whonga e maa popo a se mea. E tulau wā le whamtalanga pe a whaia e whonga e pa o papa se whaalongo mai e stangata nei tula. E whonga e lele ia fo lele ia whanau ro whaapeo ngā 5. Ai whonga ia whailo tai tō lua. Ia o le tulanga la na whonga na tinga inga loa ma ese le tulanga yanga ai o le fo wa ia tangata e fai mai tonu le ainga tulanga o mera ngai me ma nei ia le fa tulanga ino le wili fa peona ba tino ya simi masione ia ma mary ia fa il pasenge ya tu sala pe ilo la tu to do ala o balia la to wa la vale tulanga le nga le wa tonu le wili tirama tama le fa tulanga o le allocatinga po le fa so ino o le fonga yo aseta le ma tu pena o pena ia la a failo e le se ia wa e fonga yo pena o failo tu langa na tele o ainga pena o failo wa tele o male le ia ono tu langa le mo ila fo ia o sia fo i ungali ia e ma tam faia le to lua e fa dona falo ile aku o la picole tu langa fa so ingole o le William a fonga ia ama tu pena ia ona tupu ai le o le vesi ia o le mau se tas ia wa mane pelepe ia telo ai ngatu langa pena eta o tele ia taua la lu ia le o ia se si o fa pena fa longo mani tu la ta no ino nem ta puta fai le Willy e fa pena se fe ai me uma mai se ia ai nga o lo fa pena ia la to fale moto ia mai se ta vale life insurance me uma lava e ta ua tele fa tino no Willy a wale fa moi le pena ia ma lo fa tai sa no manino bale mala lamba ile fionga le lilo ia a fa to a e tau ala fa mai le taimile nei fole nga e mo mai le kai au le o mar ke mingele ke mo e o fa fonga mai o le talnoanga le le ato se verba le fionga le lilo ia Salamasina Tim Toilolo malona officer Salamasina and Associates ile polkalambe fole nei mole first time ever to be broadcast ole Gagaifo o Faiva Samoa. O mai ole nganga e le oso le lai le tai au. Tiute ma Faiva lea o Gagaifo ia Faiva le atunu ia o se vaivainga le nai le nei aso. Ai tatala noa lai le mata upu lea o fe malanga inga i le fionga le lilo ia Salamasina. O lea e fate ia nei i le oso maua lunga le oso nei. O le noinga o lea lava e a fia ia le immigration ma le lātou lava pūlenga how they set these fees that they're so unaffordable i la uva ai ma ua tela ina whaitiu ai tangata. Ia fees nei o visa mo applications. Ia whaftai lava mo le whafsiri le a taua o le tūlanga nā pe ona ia ile vai taimi nei ona o le mata upu le o tele fo ia e fai tio tangata e tulanga o tangata tele mo tangata a mai se lava leo e visa ia o mai vai taimi tulanga pena ia o whamtalanga le a whona ia a le officer o immigration o le tulanga pena ia le walainga si i le tulanga le o leva ne le
o levan le to si tia la to fees ia mai vai te ole o ko viki a le la wa mo se la le la wa ye lo la to a fuanga e taurona fa tulanga se tulanga fo ona wa levan le to ye se ia wa lunga tau so fuanga a mai se fa nga yo ingo o pepa malanga tangata o lo fa apelo ta sanga mo to ato tele lava tangata o lo fa apelo na fa nga yo le officer tulanga le me la le wala to ye le fa e fonga tulanga le wa si ai lo fi mo le fa nga yo ingo o visa e o mai tangata tu ni ne le la wa fonga yo ai mai sia tulanga ngai to tangata ia o te le la vale swinga pe ona ia le apena ia o se fa te inga ia o le fonga yo le file o le resident farm work category sa afe iva sfulu ia le wa afe iva sa lu sfulu o le family category le sa ia afe lu se lau ia le wa isi lu ma afe iva sa lau fasi fu io le dependent child fi sa fa peona ia tava temi o lo ia pe temi nei afe lu se lau ale asi lu ma afe val se lau ko sfulu o fees la ia le la ia nei ko a kick in pe alo ia la so mo October a fa ia ni tatu tanga tolo fio mai inisi nei vai temi nei o kismasi ma ia temi ale nei fa pena fa nga yo ia lole fa tu no to ia o atu la sulima October ia wo tonu to application ai o de tala fa nga ia officer as long as lai o to tonu ia le application na tangata ai yo la so mo October e alu lava le ofi le fi io e le fonga ia qua kick in lava le sile i fonga application i tau mai officer i la so mo October mena le e to ta ngata we fia o mai i le vai taimi lo Christmas o taimi ane tau ta penga ai ia man lafu mai lafu lo tonu officer tulanga le o le foi la tulanga le te fia fa tua foi ngale o le si me fa ngale wa le si tulanga fa ngale lo fa peona tato tau fai fa ngai fa ngai ave application tonu ai le yo la so mo pa me ta wa ya te ole la ta penga lo application make sure o comply me uma ngai tonu application check the box we must tanga ya wangi abatu tonu se tau fai ngale ia fa ngai sao mai le fa ngai le to ngingo new fee ai abatu tonu ele atu tulanga e to mai le vai tu to abatu ngo to ngele o fee fo le vai o le me le lo fa peona fa ngai fa tu to telo tanga to lo fio malanga mai fa tu langa ia application taimi nei ai le yo le so to tasio fa ngai o se tema ia po to application ai lunga na tulanga le o ta penga mami uma ai la tulanga le me momua e fa ngai tanga fa tulanga lo valid passport lo ia le tulanga lo passport lo valid tulanga le lo ia se tulanga fa ngai o masinga ai expire passport ngai te wa mai passport i wa expire ia tulanga na nga tulanga i te dia ina le application o ia ma fa le nga fo le tulanga fo na ia le tulanga le o fo ngai le photo tangata le photo ID o le passport photo ia o ia le requirements e fa peona ona fo ngai ona mana mia le size e fa peona ona meet le fo ngai application e mai tonu officer io na tonu atu langa pena ia le ngata fo le o accurate information lo ia o ne ese me fo ngai e fa facility le fa pe le o atu toa le ngata fo la e patino la fam tolanga i la to o mai i se vai temi ta fam to ia make sure lo ia se fonga se tu se fa matala mai ai uma le expire lo visa e to fo Samoa fam tala o le fam tala ia se fa maunga ma fa mariaina le tu la fono ma le ma ai tanga tala e fa peona la ai la application o ia se fa mau te uma le la tolu masinga le pe lo masina le lo sa vai e to fo ia Samoa te le overload lo no foi tonu ni sine o tulanga na fa pena e va ve ina mau to mau lo visa le te be nga i ti le ai pe ese tulanga pena ai ia ma le tonginga al fila e alu la fila pe afai e fo nga e la fo la application tonu le o la so
la so to le o sa so mo o topa I o le pela le tulanga ele o file o le visa le ma sa na mai tato e fonga e se la wiva sfu ia o le tulanga na e te tauna fa tulanga ina a fai e la fole application o Samoa ia se la lima sfu se la lima sfu ia o ni sila e se la wiva sfu ia o le tulanga na pena ia le old finga ia ai le yo la so mo mo topa Tai mo le whafoga mai le atunu o le numera le nei e te maua i le afionga I le Iloia Salamasina and Associates o le olua fitu fa fitu tasi lua tasi toi whafoga le numera le na e a pia lunga o le tātou a screen is taimi olua fitu fa fitu tasi lua tasi fa molo fionga Salamasina o ese numera fo le landline de ofisa ia na fa la wifole on me nga lok fia fa so toi fa mon volele ato o lo ngomelo lo official luo no o tasi lua ni luo no o tasi lua e fa mon vole au ne vi mai la ia na to te video la pisi to mai sa mo a ko la ka ko mi ni mosa ia na to fa fonga mai o le numero na o tato official luo no o tasi lua no o tasi lua la le tato tuatusi na ile on shop 58 Kasi Balulima Great South Road Man River ngol shop 58 to ole or South Mall in Man River na le official lunga le first floor ya le misi dai lunga le e te la tu ma ole official lunga ya next to the management office ma lo fa te la vai no ya se tau po film na mia se so soanya to ne official fa tau va ya tau ya vidi mai le mumbela nga o le lua ngongo o tasi lua ia e mau so an ia mas foi so fa lo te no sem ta o fa pen fia mai to te le tatu no fa te lava le atau fa te lo fionga Salamasina mo lo taimi ta ua o fa no mo ia upu muri o le nei aso ia ngale le tua ta te feilo I pea ma ia tulu ia le tua le soifua tua ma le soifua ngalue pui I so se ala e feta lolo ia maua le tofa e mafau le ai I mata upu ole tula fono ma le wha sinonga ia pui o tātou ngata manui tele le nei e fiafi lau fiong pa tai tele lavare atua mo la no family fo ile tua lau sunga mai se le bo klame matongo fie pe le fia family fo le fa no mai Samoa family le tua me uma fai fo ese famtalanga pa o pa ne aso tato filo inga fa manu watu ave fale to filingalo ya ai da ona ya o se ona fa tava alava ya mas so swani fo il tautelo tato tangata ya wala vetu la fono penele to no ni nei family le tua ya fa taitela mo of no ale atau fa tai so for ya God bless even we love and day fiafa so for ya ia le na tato wo le balolonga ma tato telefou I vai fanua I le ngana peritania tato o mai fa o waule au nga male tautua nga Gagaifo o Faiva ma savea le ulua I li ma le sunga si Yuli Isaac Paunga I le nei a fiafi o le asunga fua In this update, the government's spending close to $10 billion more than the last government on its 3-year transport funding program. The Transport Minister confirmed the 2024 to 2027 National Land Transport Program totals $33 billion. The allowance for 2021 to 24 plan was $24.3 billion. NZTA Transport Services Manager Brett Gilden says the cost of construction work is one reason for the big increase. As everyone notes, there's been general escalation at significant levels through COVID. It's come back in recent years, so that's good. We're getting escalation back under control on our contracting. A Rotorua landlord has been ordered to pay $12,000 exemplary damages after charging above market rent for a property he didn't sufficiently maintain. MB investigators found Stephen Barner's property had a badly leaking roof, broken gutters, flooring holes and rotten window frames. Danica McLean has more. The Tenancy Tribunal has issued a market rent order requiring him to reimburse the overpaid rent. Barner has also been restrained against similar further unlawful acts for 3 years and told to carry out repairs by July, which hasn't been done. He has appealed the decision.
Michael Hill Jewellers is feeling the effects of falling spending and rising crime. The Kiwi-founded international chain is reporting a net loss after tax equivalent to $519,000, down from a $38 million profit last year. Business reporter Michael Sergel has more. Global revenue is up 4.2%, with Australian and Canadian sales offsetting rising diamond and gold prices. But revenue here is down 11.8%, with 2 stores closed in the past year. Michael Hill is spending about $5 million more on security measures like smash-proof glass, fog cannons, alarm screamers and personal staff alarms. And Nelson Mayor Nick Smith is imploring MPs to have the courage to introduce roadside drug testing. Parliament's Transport Committee is hearing submissions on legislation for random screening. And that's news. To sport and satisfaction for Scott McLaughlin after a second career win on an oval track in Milwaukee. The former Supercars champion remarked that he could finally call himself an IndyCar driver after winning his maiden oval race in July. McLaughlin outlines what it means. Not saying road and street courses isn't satisfying, because I'll never forget my first race win and whatnot, but like, it's incredible winning on an oval. You have to make the right moves at the right time. That's probably why I put an Indy above a championship in some ways, because it's just incredible how perfect it has to go on an oval. Hopes Team New Zealand's boat can stay intact for the remainder of the America's Cup Challenger Series in Barcelona. The crew have had 2 days back on the water after a crane failure caused damage to their AC-75, most recently scoring wins over Alinghi and American Magic. Skipper Peter Burling's relieved the boats come off unscathed. And a back-and-forth fourth round battle between Croatia's Donna Vekic and China's Kiwen Zheng to wrap Day 7 at the US Tennis Open. And that's sport. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangungana fitu aso le vai aso. Toi whatalo whatule ia tau severe ia te oe, ia male tātou polkalabe o le nei fo ia fiafi Gagaifo o Faiva o le atunu. Ia po Samoa fo le nei aso, malo le ngā runue, malo fo le tau atai. O le ua ono minute o te aile I tū nai ono. O le u whatasi mai leisia o malo fo I whaalologia I le nei fo I awa uri o le aso ngafua. O le susunga I le tamaitai ia e te vise Ioane. O te vise Ioane o lo ngalue o ia. Ia o se tasi fo I o tamaitai. Ia matina fo I o le atunu. O le tamaitai o le tina fo I o le atunu. O lo o feso soani ma losi I uni nei. O uni nei e tau e tūla I mai. Stand up and stand tall. Ina ia feso soani ai I o tātou tangata. Ele ngata fo I la I tangata whaingaluenga. Ai whapena fo I tangata mātutua ono le tātou population way nei. Many are growing older so fast. Ia ai e te tauna tātou have to look after our elderlies. O le tau afiafi la o le soifua ngalue o ta mamtina mātutua. Lea lo ave I le wha mua I lea taimi ma lea taimi o le tātou por kalame. Ia iai lava se vaenga tā ua. E avea o se whaamrianga mo ta ma tina mātutua ua pula la ngoto le soifua. Lea lai o na wha ingoa le vaenga leo le Gagaifo. I le soifua tau a fiafi mo o tau ta ma tina mātutua. Whatalo whatu e te vise, ma lo le soifua mruia whaafitai I le tua ua maua fo le nei awanoa. Tate talanoa ma wheloa. Ia iui na tate le wheloa I le tino. O leo o tā wheloa I lunga o peau mga le ea. Ma lo lava le soifua manuia. Whio maia I le Gagaifo o Faiva o Samoa I le nei a fiafi. Ia, whaftai lava, talofa se lau whionga le a tau sa vea. Talofa. Ia, whaftai fo I manea wano tā aua, whatalofa fo I le pa ia man malu lo whafonga mai nei. Po kalame masang o fia, mai sole o le asa mua nei wo. Wa amasa le po kalame. Dia lava. Ia, whaftai lava malo o awa noa vi ele e tua ono o le nei la o lao masang o fia wo. O mawhai ona maua e fia te tala no ato I fo I e winga se au nanga no mātou tau tuai le atunu e mai sa tatu tangata. Whaftai lava. Nā lo, sa au fifia lava I na ua tātala noa I le telefoni ma e a ngā I atu fo I e mai moa I tali ngā mā loa Samoa leo lo whanga solo nei. Ma e sila ai, e to a tele lava I nai ta mamti nā mātutu e tumu ai. Na e sau noa mai la I le, te fia maua se awa noa.
e tau au wha i maua I se potu e tasi nei o tātou mātua nei. E whaasoa I ai ia lou malama ia masau fo I whasosoani. Ina ia mawhai ai o na whasosoani atu ia I lātou. Ma pui a fo I tangata o lo o whaia le ngā ruenga a lawe ai ma le whasosoani atu. Caretakers, po I lātou nei e caregivers I nei o tātou tangata mātua. Lale tā hua ia te o le soifua manuia o tātou tangata mātua, ma le lelei o na whaatino o le nā service, ia ma pui a fo I tangata ia o whaatino ina lea au nanga. Taila man whawhasili le ia tau pe ano tala no atu o lau background po o lau ngan wenga sa iai sa tau simai ia o na vele ma o matanga sa pay for your vaenga le nga lue ma o na le community I inga I masena I ta mama tina ia o lo pa sa o tole ia inga ia pe o le singa ngal wenga sa o whenga iai e ta ua ia o le ngaluenga le pe ewi o tele o ngaluenga semi nei ai o ngaluenga le maso fala putunga o le fesoani le ma pui ai asau al vaenga ia ngalulue le tau singa o tatu tanga sa matsua le ngase se tonu fale mai po fale tanga sa matsua fa pe fo ia le svaenga le lo maua le mael ma fau po le asotoa ia le malo seanga le tino ia me se fo I nai a vaenga I lo whainga luenga e asesa tu I inga e fesosoani ma saito alua ma ainga I o lo tau siana I o lato tamama tina I o lato ainga mo lato fale ia e tāua ona o tātou lava Samoa e se tāua o le tau singa o tātou mātua o se pei o le ua o le taimi e wasuele o nanga le masas whapempele e lato. E mesi lawa nea sunu o nei e se ia le vainga fwe tanga sa mātua nei. So e tā ua e le ngata I lato I tū whale tino lato mawhauwhau o le I tū le vāma I sangata vāma ainga ia e mesi fo I lato I tū whale hanganga. E pui ma fisosoania I lato. Ia ai tāua telefoi la le vainga o tangata ia e tau se lato ina ia malama le tu la fona nei tunu malama le lato ai atau ma ia ave foi lato leo e fisosoania si le tuele o nanga nei ia malo whaftai tāua tele wana o whaitau I le tele o mata upu ia matustu singa fo I sa e le lafo mai. E ave mata I ala ia te au. E fōlinga mai ai e tele le mana onga o le ngaruenga le nei, pa te o te whaonga ina le upu whaperitania, the service has been undervalued. Le wingo le nātala, e le o a mana ia tele tangata nei ia le ngaruenga o lātou whaia. Le olo whaia tangata nei fsoswani. Caregivers, service providers, workers, working conditions, pay equity, o to tongi mo mea whapena. Lala na, o te manatua I tā ua tele le vaenga lea o le tā a matai. Ina ia whalongo longo mai I lātou, e o lava ia I lātou e kukaina tau, mawha mamamori. Io, o I lātou e atu le tai au e make sure, whainu whala au o ta māmtina mātua, ave nisi ta māmtina mātua e lātou appointment wal, me leo tula I mai e te vise. E ai isi ta māmtina mātua wa fia I meo whama I leo le dementia, ma le whale tono le lātou mental capacity, e olo I whafo ma le whale. E le toi lofo I mai le whale. Wangalo I lātou, le awala o mai I le whale. Ion. O le tāua I o le au nanga nei, ona e peona sau no mai undervalued pe le a mana ia ina tele ia tangata ia lo whainga luenga ai, ona o le tū pāta mai tai, o le ala foi nā le e le e a foi, e whinau malo se le iuni, ia si ia stongi o nei tangata nei, ona e matua ese ma mau pēr whatu tusa I ngā luenga ia tu tusa le le tāua ai e tele
I le tupa o ali I po tamana loa. Ia. Ole se senga la e mato I mawala no atu langa le ia tu langa ile ngasa I tongi. A ole saunga le mu tsono farfenga venga. E pela ona e saunoa e le ngasa la tau ia lo no fo tsono fale sanga samatsua po rest homes. Ai mese foi tasu tangasa ia no fo I ainga po lai tsa slavai e nai ainga wa o isi taimia o whainga venga ile tu lea. E tele nei ainga e le o lato sila fia ia le tele au nanga ia e maua e awa noa mo lato pe insai to lai lato o le si foi tu tawana au whenga e mangan wenga lea pe sfati ta inga ta te lato lai oi mai taunga tai o me e wha nga ai o lai e ngau e lato o lai maua o lato ai a tauna e maua mai le ofisa soi formalo noina ia awala o mana e whai laso o nanga o I pe sasani laso tamama tina. E lenga sai lea o sa tala noa I wa o isa sai mi peona e sao noa na I tanga sai o mawe dementia. O a masa foi ngalo ona o matsua maloa laso soifua. Ia o isa sai mi e whaingatai a inga o na koupe. Ia e tala noa ia e le whapea o wale wa fiu pe musulo matso pol tsaina stai ai ona o laso ma fa poli tu o laso ma fa mana tu o me tsana fai ms por laso saunga le mu ona o le tātaimi o te alofa atu nei lau fono tele le nā e tau na e anga I ai mo le taimi mua le nei ua tā whiloa I ma whaafonga masina le atunu o te mamori atu le ngang whaftai o wai eila le si service lea o te tau whaatu e whaima e sau saunoang whapea o se ainga sa lātou tau sia lava le lātou ta māma le tina ua o mai ua fia o e malolo ma fia whaisina lātou tā whaonga a change for, you know, a little rest for a change. E ma whai ona I se service provider e whai ona ave I ta māmala tina mō se aso tasi po ni aso se lua e o ila ainga toi fo I mai, toi wha fo I mai ia mea kō kingo ngi ainga. Io e afo e tele lava sanga se lo fa mai na service na le sai mi foi sa unga no ai e masani lava na I tanga te assessing pe o atwe ilo mati silo ia ile tsoinga tsa singa mana o mia e le tinale por tamale ia ona no faile le semana longa ave pe ave se fale le sanga tsamatsua e tsa se mona yaso po o ispo sanga sa pole vai yaso ia awala na pe ia le tula fono na e mafaiona mafsaswani ia e mafaifona na mawe a inga e tsa sia la so ma suale fsaswani e mesela vale pe ile sule fia ma se malolo ia wene ile lavama ma afia ile tsa singo tsina po tsama il fale e ma fai ai la ia ele vaenga ia o atswe e fatsala no mala ainga ia ona mawaila ia le ona faila ia fofuanga male po fele le fale mai po fele fale e a nga ma tsam tsal fenga I mole mana ongo le tsina po tsamale fa pe fosela tso ainga ma lo fa te lava e la sunga le fale tua ia po la sunga fo le tumaita e te vise mai le E2 Union H concern e baisi au nanga ta ua mo le mamalu o ta mamtina ma tu ole a fa wo pe le dei por club ma ole a ver fo se vaenga e fa mai ai ia se mea ta ua e te tau o ne iai ma fau iei a inga I le lumanai mo la tu ta mamtina ma tua mana tua o le teimi le nei o I tātou toi fa fo iei le lofa ma le anga le lei o na tātou ta mamtina ma tua ina ua uma fo I lo lātou vai tau sa lātou anga le lei ma lo lofa ma tau si tātou yo le tātou tiu te lea ia to e wha fo I le vai I le mea na sau ai ma wane I ngalo ia te oe le vai puna na e asu vai ai upu muri mai lau sunga le tamai tai sai la sa vea ia mali la wala sa noanga ole pai sai mini so ya va so lo la so anga le ia ai se le fo le sao ta so a inga
mai la so lo vai fa sain fa ma lo le so singa me se le lo fane sa so sanga so ma so ole vai fo I ma lo ma le tule el walu e fainga ma lo ni sila pe la vo la mana o la vai e au mai tanga se so si wa fai mai ole ainga son vai stile ona so slei ma so e paula le si su e ti tilo mama o taso e se so fo la so si mai el ma lo ma au mai ni famalianga mo tangasa ma ainga ia le ava ia la so ma so el fale le nga se tangasa ma so lo fia ma le so soan ia fa pe fo la so ainga lo fia ngai malea au nanga taua ai mai se la vai le lo famale pa pe na ia sa so tangasa ma so ia ma lo fo le tapua I wai pe e tele ai na pisi ta so lo fainga luenga ia e le ma faina misi tapua inga male ta talo ta tangasa ta so ma so lo tapua I mai a inga ma sa so sunu fo Samoa alo va tai le swafo show tama lo tap mai il fale ia o lo tama o la moli o ane mai le nu le ava talo fai ia fai mo ia tu ni la moli va tu o tau langi ba se swafa ta ua e pale ia fa tai mo le fa avano mai o le taimi o lo walo le tama ia te vise ia awa fo ia le fa tal no ngai le so man via tele o Faiva nei fiafi ta feilo I pea alo fa tele atu fa so I Kai lava sa ve mala mano ia fa so ia le na Samoa la tatu mo ile tatu malolonga fo I mai fa uau ia o le tau o le na o le tautua o le Gagaifo Faiva o Samoa I le nei a fiafi o le asunga fua le aso lua o le masino se tema le savalinga o le lua a felua se furu ma le fa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawa I whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O a fianga o ta'alonga whaitupe e whaale tonu ai mafutanga maainga o whanau ngā ruenga. A fia ai le whaasoa tautupe ma le tele ai o le popole ma le mautonu. Aua e te matamuri e whasiri mo se whasosoani. O le au whai ngā ruenga le mapu maia. Ua iai to mai whaapitoa e whasosoani mo oe. E le aise tongi ma e le whailoina nisi whaatalanoanga. E talia so se tangata e fia maua se whasosoani mo se whaatalanoanga I a fianga o ta'alonga whaitupe. Le mapu maia. Telefoni o valusalau lua tasi lua o valusalau lua tasi lua mai le valu I le tai au se yo o I le lima. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua mo le vainga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui la COVID is fluiva mo I lato is fuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu Ala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima Ivatolu Amo. Radio Samoa, Tasilima Ivatolu Amo.
tau ai o la tau se. Ai uli mai le au wala ma pepe se i le oriana. Lo sei oriana o le pua matala ele tuputele ai tau fele fele tupua oe mai ana mua mua matala o leva o matua sa te uai o Samoana o lo usei oriana lo usei oriana wole pupa matala talanoa ai tama hika fia fio e vanga suti ula fe filoi sei tu fa asaba savali vali le masina ma pepe se ile oriana lo sei oriana oriana o le pua matala ele tuputele ai tau fele fele tupua oe mai ana mua fua matala o le fa o matua sa te uai o Samoana o lo use oriana lo sei oriana o le pua matala ele tuputele ai tau fele fele tupua oe mai ana mua mua matala o leva o matua sa te uai o Samoana o lo usei oriana. Usolela susulu mai ma o manatua ai la u Samoa le nu'u o te nofo ai pe fa'a pe fea na ngalo atu o i leva ai Samoa o le penina o te fia fia i ai o solela susulu mai ma o manatua ai la u Samoa le nu'u o te nofo ai pe fa'a pe fea na ngalo atu o i leva ai Samoa o le penina o
fia fia iai Hangi mai se matani E momoli atuai Hoku alofa ila Samoa Matalasi Hangi mai se matani E momoli atuai Hoku alofa ila Samoa Matalasi Solo la poia o na paolo Lona sami I la pe asulungia ele masina Pe fa a pefea Nangalo atu oea ita Samoa ole penina ole vasa pasifika Angi mai se matani Memori atuai Hoku alofa ila Samoa Matalasi Hangi mai se matani Memori atuai Hoku alofa ila Samoa Matalasi Fie, le afi, pe asa vali Lona la lele, ma folinga e whilanua I Pe wha pe whea, na ngalo atu alo wingoa Samoa, ole penina oe ole vasa loloa Hangi se matani E momoli atuai alofa ila Samoa Matalasi Hangi mai se matani E momoli atuai alofa ila Samoa Matalasi Hangi mai se matani E momoli atuai alofa ila Samoa Matalasi Hangi mai se matani E momoli atuai alofa ila Samoa Matalasi DJ Come down and see what Samoa, watch him sway about. When Mr. Fa'atu party with Tama Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Maluelu e maisiba, Fa'atu piti mai pisa polo, no lo fan uikina, ura para lu e mai tauima. Maluelu e maisiba, Fa'atu piti mai pisa polo, no lo fan uikina.
Ia, so e whaatalo whātu, le tātou Polkalambe, i le nei fo ia fiafi. Gagaifo o Faiva o le atunu, ia po o Samoa fo i le nei, a fiafi o le asonga fua. A matanga o le nei, vai aso, ia mala matanga fo i o le masina o Setema. Masina lo naiva, luafe luas fuma le wha, e whai ama wha, manatu fo ia te oe, a ea. Wai alua e ngalo ia, oe po le ale aso le uo o ia. A le afu le kaimi au au mea valea ngai whai. Ile nai tau sanga o tōna i atu, sa utala noa atua i lava. Ile mata upule nei i se vaalele a Samoa. Ai ile mātou whono na whaia ile vai aso na sa ima vai atu nei. Wa iai manisi ta mali i watula i mai. Wha mai lea tau sa vea, vai. Olo o teu pe yo mātou loto ba nganga laulu i tau na ave le malo. Ai leo se meleanga, o le mele lei. Ia. Tofi ta i tasi mai po ai uma i lātou. Olo o iai so lātou manatu. Awa tātou te toi whalangolango le malo, pe toi whalave lave fo i le malo. Ai whaiso tātou sao. Tātou te tutu whatasi, ei whaatau a Samoa le waalele mō Samoa. Waalele o tangata, mō tangata, whai e tangata. This plane is by the people, for the people, done by the people. Ioi. O te manatu ai lea, o la iei se whanutanga e talo. O leo au ua mātou iai, e siri atu le toa sfulma le toa lima, i mātou ua iai le whala putonga le dei. O se mātou lava tau mawhainga, whalotu telefo i le tunu, a whapea ua tali mai le malo, ua tele ai tālafu, ma leo o toi titi umana tutongi ai tālafu. A olo o iai pēr le mana onga i le taunga tā o le soifuanga, ai maise lava i le wheo inga i walele. La lea, lan me le mawhai. If we do the maths, au titilo i atu iai. A whai loa se lau wafe tangata Samoa ia lea o loo iai i New Zealand nei. Ai o mai ia tangata Samoa ia ma le lātou ta i 5 se lau. I o tau sila iai. O le se lau miliona le tupe mo. E lua vaalele le tonu vaalele mwhai o na tātou whaatau i nai. Ioe. Le tātou lava ia, tangata Samoa lava ia. Whai le komiti i nei au kilani, mai i lātou i le loi Wellington, e meise a centers te tele nei. Au kilani, Wellington, kala estete. Au te popole po o se fast, po o se HRPP. Se polo keti tātou te tutu whaatasi ai. Tātou te le whaalavelave le malo, tātou te le toi whaalangolango atu iai. Tutu Samoa, o ale mele nā leo tel tonu nei iai. O Samoa, o le atunu ufai mea mawhai, e o lo lava, i na manatu Samoa, ai loto tasi fwoi o iai maisi Samoa. O le mele la tātou whai a malango lango e whai. E le mawhai ana le mawhai o na whai. Ioi. Le numera na telefoni, o lua tasi, lua iwa wha, fitu iwa lua fitu. Tātou la i nei New Zealand, whai fwoi le komiti la tau ia. Australia, Sydney, Melbourne, Brisbane, Perth. Oi whai lautou komiti. Tātou whaso tai ai. Tātou tala doa ai se saonga. Whoi a outou la tau ia pe amata atu le lua se lau. Pe amata le tai 5 se lau o le tangata. Tu whaatasi umanei mea. A whafonga bai outou ia i Hawaii. E loto te tele, tau whio lolo loutou ta mao ainga. O se mea ma tau tia le nai le tala whaasolo pito Samoa. Tutulo i lunga Samoa. Mua le fia i le taunga tā tele o pasese. O lo lavatanga ta Samoa, ia whaatau lato whane. E whaatatanga la fonga, a leo te whai atu leo o tau sifuru ma le toa 5 i mātou leo o iai. This is part of history and will become an engraved and embedded part of history in the hearts and minds in the tonu fo la ile ye tātou te whai mea whai te ete. Ai sea, lango le wā lele a tangata.
I leo se vaa lele a le fast po le HRPP po le malo le ai, o le vaa lele o tangata. Tātou te whaatulanga ina fo i le structure ina ia. Tātou muri tai i le tula whono o le civil aviation. O le ona ia, o ni shares i tono o lea company. Company ia tangata. Vaa lele tangata Samoa. Amerika lale. Limas fulu maritasi stete. Toiti le aise stete ele mawai se fulu wafe o ni Samoa o lo no nofo ai. Aia isi atunu o le lalolange o le atu Asia. Whapena fo i le atu e lopa. Te leo malo tau pulenga o le atunu. Bono nofo I peretania le to tele o nisi. Many of us live in Europe and making some really, really good money. Then just imagine the structure of that to follow through with the law, civil aviation specifications, and international law. Is it taimi e olai e tātou te tauwhai ono sai uma as investors to this big project? E li te li le napolo keki pe awha pe tō tele I tātou. Aluma mawhau I e le pōle nei. Whape ae. Pe e sa o ea yo. Nei motu ngā awha ma mawhau le na mai nei. E le a tau sa vea. Whatupu manatu. Tātou te tali ei tātou I o tātou mana onga. Ma o tātou mawhatianga I le tele o tupe e ti e le New Zealand, ma le Fiji Airways, ma le Qantas, ma isi, fua wa lele isi e tunu. Aise am, fua le loto. Fua le loto, ma ti ngā le loto. Ai whanau mai ei, se isi me le lei e ma whaiona tātou whaia, e wheso soani e tuai. Ilo tātou malo, o lo o iai le teimi le nei, e fau le malo. O lo tau mawhai fo I e whaaso soa le te mau ainga. Maisi whaafita auli, maisi mau meo lo, tulai mai. O tōsi sile launga Winston Peters. In 2018, we had a foreign policy to reset the Pacific, including Samoa, Tonga, Fiji, or whatever islands in the Pacific. And that resetting of the Pacific means that we have to defend our budget with all might and strength. Pui ai le lato paketi, ni ia one I pā le paketi. Ono le tō tele o tangata e o mai tutonu le atunu. Ona lato tau vā lola ia lea I resources e le lava ona whasoa. E a laila ia leo na tau mawhaile. O le vaenga le nao le launga a Winston Peters. A o le tau mawhainga le malolo I ai. Ina ia tele fsosani. International and foreign aid to the Pacific communities to keep their people there. E ese la le whinaunga na, ese le whinaunga le tātou sit seni. What he said, we will do the right thing for Samoa as long as we keep this bill alive. Tala le na. Ai avise se fua ista ngata le mata upu. Sao do sao, wawasa manaya, Winston Peters, the Deputy Prime Minister and the Acting Prime Minister at this point, while Chris Luxon is away from the country. E whai le palemene. Aina recommend le toina. Ave le mata upu lea. Let it stay alive and recommendation was given to let it go to a select committee. Ona ole I tua select committee se I vava ai ma whaalongo I fina ngalo malangona o tangata Samoa. Ai le nao Samoa le langolango ina le mea. So tele is tangata, there are non-Samoans, thousands of them are also in pursuit of support for Samoa to do the right thing. It is no longer a political issue anymore. This is simply putting it a wrong to be right.
Tala nā te malo. And that gives us hope. O le wha moe ia tu mauma i ola le wha moe. O na tātia atua le pāle bene lātou ia New Zealand lātou te whaia le lātou wha i unga ai ua uma. O na wha tino le pito la au o Samoa sa vavali i le awala ma aisi. Ma wha to ese to e wha fo i mai le mātou mea tō tine. O le ese mea au tō. Io. E leo se mea au tō. Ai na au tō whaia ma au tō manatu. O le a matua i tatala i nei pā anufe. Ma pā ia, pā moa, ma pā solfanua i le sausoli e Samoa. I tua oio New Zealand no foia ele nei. Nei. That's not it. We simply wanted the free mobility between the two countries because we also have a treaty of friendship that needed to be honored by these people here. By who? Le nā lai. E ofa lau ngā Shane Jones, lātou, yeah. You know, there's a peak of hope there. Awa la tātou te loto vai ai Samoa. Mai se lava ia te utau nai te mam tina mātutua. Le sa tumu ai le maoto o Samoa i le lās whareile. Tāpena mai. Ia se i fo i mai le lo i le maliu o. Ma le tuu ma lo le tupu. Ia ona toi longo pui ali i fo i leo le tātou utunu. I le tātou whilo inga e tawala mai le Pacific Leaders Forum. Po ai le amu mai, pe o le amu mai le leipa. Pe o le amu mai. Ia, wa leo wo mai, o le national, leo wo mai, New Zealand First, pe mu mai le national. Ia po o le te Māori Party. Mana tuala. O tangata ne o le tutu whaatasi le teimi le nei. O David Seymour, Chris Luxon, o le National, whapena fo i malesunga ya Winston Peters, o le tōtolu lea, o le Coalition lea o lo tūlai mai le teimi le nei. Nea tā ua lava, wa umana talando mai le Greens, ia whapena fo i a Marama Davidson malatu tali in le pili. A whailai tali ia le tōtolu lea. Ai me i mai ia le vaenga lea ia i tātou. O le leipa, whapena fo i male te Māori Party. Ma whaia le whinaunga o le pānota i tonu o le pānemene. Au te loa lava e mawhana le taunu unga o mea o le ao o iai. I le rumanai. Politics is about promises. But it's always about people. Na tala noa al te maloa o wawasa mana ia ilana porkiki. Ala al tala le whai mai. Ele ma whai o na sau. E promisi atu ia te outou. O le a whau se tātou awala lau papa. Al whale tonu. O le a whau le awala lau papa tātou te wheo o iemi kolosinu. Ele ai se vai tawhi. How can you build a bridge when there's no water to cross? Ai. Utu wa vai lai polkiki a tamatua. Ia le nā. Ka mo sa manuia lo waso tama la sona nafi, ma file mo. Ia ma ai fo se malolonga. Mo nai me alofa. Ia le nā. Ua mai atuai le matawalunga le tātou por Columbia le ngā Gagaifo o Faiva o Samoa. Tātou tūla lata fo i na seu i whanua, anga i atu e osi taulanga, ma whai ngā loto o le nei afiafi. Matali ngā sua. Tūla whono mapili e tolu o luasfulu. Ia. Nalo fia papa i lava iai. Nalo fia papa i lava iai. Te anga e
e mata ngā mea ia e tala pepelo ai ia tangata i to tono le mau tofono ma le palemene o Samoa. E meise le i tu vaila i o na faua mea ia. O le ta ua whameo le lua fasifuma le ono na whai ei whaatale noanga. A le sao noa ia le sunga ia pali i teima le langi. Jauna file. Le ini mea na whai o ia sasi i o le nā teimi. O wheni mea, e ese le tula fono na pasi tono le palemene. Ese le tula fono na ave i o, e saini mai ai le ao le malo. Mana tua le upu le na, mana tua le tala leo o vatua nei. Tātu tue tala noa ma whaasoa i ai i le aso a tai au nei loi. Le tala pepelo o tangata. Mali toi ina leo. Ese le tula fono na pasi, lua tula fono na pasi tono le palemene. Ai ese le pepa tula fono na ave saini mai i le ao le malo. Le ala le na, le tātu te vivesi nei. Ai na maua mai i su enga ina ua toi sila tuto ai ai. Le lo ia sili. Ea. Ia le lei, alofa mai le atua vai lua tusa so tātu manuia. Toi 5 minute tāle i tū lai fitu. Anga le lei fo i le tua i le suyo le foe. Ia, po o le suyo le sema. I le sunga ia sau whanua. Whafteitele lau sunga lauli, Isaac Paunga. Ia, mo le tanga luenga le nipo. Ia, ma tatalo pea i le atua. Ia toa fi mali e pea lo tātou tudu. Ia, ma mou fo i le avanoa i le aso atai au e toi whaalongo mai ai. Ma mai mō mai, ma sila mai, ma mala lama ai. I le wha malama maina e lei atou sa vea o nisi o mata upu ina ua ngā Gagaifo o Faiva o Samoa i le aso a tai au. Ia, wha mangalo fo i se leo le au una nei, e manuia malolonga, ia ma tō whanga o le atunu, ia pe au o le teimi ta o toai, ia tātou a afu whatasi i le ia afu o le tua, tātou ala whai i lona anga le lei i le aso atai au. A wafoi, e le ai ase scientisi po stangata poto po se polo fesa na te whaia le whaiva le nā. Wha amoe ia te oe i le pō. Ai fangu ia te oe i le tai au. Ponuia tele ia le whaafonga ma le whaasaunga le atunu. Le ato sa vea se yuli, le ulua i ali i so alo muritalo le nei. Pestata ma le langi. Al Harrington tu manu vau la vea. Soifua ma ia manuia. Faipule whaamalo. O lo tofi o le toto ma le fue. O le leo le tu malo. Whawhetai mo au o la ngalue. O so o leo whatau waa. E whai masui si a ua manga maso. O se tau lea le au tautua i alo la whanga. E leilo mai e Beyoncé. E whai ngatau le nei o langa. Leo sui le tai au puma le hamo. E asi nai me whawhanga. Fo i me whawhango lau tamatui o le laa i le maa umanga malia i le langa maa awai le i malama lama. Taunu o tui uta. Sia ki mua mea ngau ia. O koko o talo o popo o vai. O kasele manuia. Se i male se fululua. Whapapa i le fia mai mawai i te tau na whatau.